O, ih hnoi yie maaih ziangh hoc longx, yie gorngv deix gouv, loz-hnoi nyei gouv. Naaiv ninh mbuo dorngc hungh mbuo mborqv jaax nyei jauv. Gorngv taux naaiv Ging-Guaang Leiv nyei jauv gorngv deix ga'naaiv, mienh muoz-doic muangx. Naaiv muangx mingh duqv. Naaiv loz-hnoi naaiv Ging-Guaang Leiv yiem naaiv ninh mbuo nyei Jangx-Jou deic-bung. Ninh nyei die daic mingh, maaih ninh maa hnangv, nduqc dauh maa hnangv. Ninh mingh hoqc sou kauv nzaangc, hoqc gau sou, gorngv wuov fin-saeng buatc ninh hoqc duqv hlang haic aqv, kauv duqv nzaangc hlang, hoqc duqv guai. Daaih nzunc hnoi doqc jopv sou liuz, nzuonx daaih, wuov nzunc hnoi naaiv se dorngc hungh mbuo, sinx gueix mbuo, ninh mbuo mborqv faaux naaiv Gau^li deic-bung, mborqv duqv deic-bung jangv daaih, mv maaih mienh gunv, mv maaih mienh zoux jien gunv naaic Jangx-Ziou deic-bung. Ndau oix cih gong mbuo, zuqc mouv gong mbuo gorngv, mbuox dorngc hungh, Dix hlaax mbuo mborqv duqv deic-bung jangv daaih, mv maaih mienh gorngv wuov gunv ziau civ hienh caih, oix zuqc ziau civ hienh caih. Daaih mbuo oix zuqc ziu daaih mangc gaax haaix dauh guai, mbuo daaih civ ninh mbuo daaih zoux jien gunv naaic Jangx-Ziou deic-bung. Cin-Guaang Leiv se daaih muangx haiz naaic ganh mbuo ninh maa, ninh haiz hnamv oix mingh kauv gau duqv dauh gorngv wuov jien gunv mbuo nyei fingx cin nyei mienh buang duqv mv duqv. Ninh maa gorngv, O, faix nyei, mv zeiz se mingh hoqc maah, meih doqc duqv sou guai daaih mingh kauv gau duqv mv duqv, duqv daaih goux mbuo nyei gorngv wuov fingx cin nyei mienh. Naaiv ninh ziouc mingh aqv, mingh taux jiex mingh taux Ciangh Ngaan deic-bung mingh. Loz-hnoi se naaic daaih mv gaengh maaih wuov ba'ging aqv, yiem naaic Ciangh Ngaan dorngc hungh mbuo, yiem naaic Ciangh Ngaan. Mingh taux Ciangh Ngaan mingh, benx mingh hoqc kauv gengh duqv dauh zong korv zorngc yuonh caaiv siangx. Liuz nzunc hnoi hungh diex dorngc hungh mbuo gorngv mbuox ninh, Oix zuqc kauv duqv zong korv zorngc yuonh liuz, oix zuqc geh maaz youh jai 3 hnoi youh naaiv gu'nyuoz ging-zingh gu'nyuoz bun zuangx gorqv-jien mangc liuz se daaih nzuonx mingh gunv deic-bung. Nzunc hnoi dorngc hungh mbuo bun deix, bun norm maux, bun norm u saa maux, bun deix luqc i paauh bun ninh zuqv jienv, bun nzoih ga'naaiv ninh bun dauh maaz ninh geh jienv ninh youh naaic jai gu'nyuoz. Youh naaic ging-zingh gu'nyuoz Ciangh Ngaan naaic youh naaic bun zuangx gorqv-jien mangc. Zuangx gorqv-jien mangc liuz se daaih nzuonx daaih gunv deic-bung, zueiz geh maaz youh jai aqv, youh naaic gu'nyuoz mangc. O, maaih dauh naaiv ninh mbuo in sin-siangx nyei sieqv, heuc Wuon Jaau nor. Ninh oix mangc gaax dauh dorn Cin-Guaang Leiv naaic, gorngv ninh kauv duqv zong korv zorngc yuonh mangc gaax ninh ziangh duqv longx fai nor, guaax ninh se i buo sanh biauv orqc. Faaux guaax cuotv taaih mingh cuotv ga'nyiec mingh mangc. O, gengh buatc dauh Cin-Guaang Leiv ziangh duqv nzueic dingc, geh jienv maaz yie jiex ga'ndiev. Ninh ziouc mbeu norm jouh njiec daaih, cipv zuqc naaic Cin-Guaang Leiv nyei u saa maux, zuqv jienv luqc i paauh, bun mienh njiec daaih camv dauh nyei daaih dangv jienv ninh, zipv ninh. O, meih oix zuqc nongc naaiv dauh sieqv. Dauh sieqv naaiv Wuon Jaau, naaiv se in sin-siangx nyei sieqv, meih oix zuqc nongc ninh zoux auv. Ninh mbeu naaiv jouh yiem yunh njiec daaih, gorngv wuov dingc yiem yunh cipv zuqc meih, oix zuqc nongc ninh zoux auv. Se daaih dangv jienv ninh liuz nzunc hnoi, o, ninh diex maac mbuo zorqv ninh bieqc daaih baaix lungh baaix ndau, baaix diex maac diex maa, baaix zuangx gorqv-jien, daaih mbenc hnaangx daaih bun ninh nongc jienv dauh auv. Naaic se doqc sou wuov zanc ninh heuc Wuon Jaau, nqa'haav doqc baac sou heuc Manv Taangh Jaau. Ninh nyei die maa naaic heuc In Sin Siangx. Nzunc duqv auv daaih, hungh diex mbuo bun nzoih gorngv wuov hungh yienx muoc lo haaix bun ninh zoux hungh, zoux dauh beiv taux naaic zong korv zorngc yunh naaic se benx mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv se beiv taux hnangv yietc dauh naaiv ninh mbuo president nor, se daaih gunv naaiv deic-bung, benx dauh wuov hungh diex, benx dauh jauv-kaeng lorqc. Mv zeiz benx president lorqc, benx yietc dauh ninh mbuo fu waac jauv-kaeng naaiv. gunv yietc norm gorngv wuov yietc norm ziouc dingh. Naaiv se daaih bun jienv ninh bun nzoih ninh liuz ninh nzuonx aqv, dorh jienv nzuonx mingh, se daaih mv dungx lauh, oix zuqc mingh taux Jaang-Ziu deic-bung mingh zueiz norm Jaang-Ziu dinc, gunv naaic Jaang-Ziu deic-bung. Hnangv mbuo naaiv beqv taux mbuo naaiv Meiv Guoqv se hnangv California deic-bung naaiv. Ninh dorh jienv ninh auv zuqc jienv nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv daaih, ninh nyei maa Ziang Sic naaic gaax ninh, O dorn aac, mingh gau se kauv duqv mv duqv? Dorn gorngv, O, bangc gorngv wuov domh mienh nyei fuqv-loqc nzie, se maaih fingx-soqv ziux mingh taux mingh se kauv duqv dauh zong kor zorngx yunh daaih yaac aengx geh maaz youh jai. Gorngv wuov buangh zuqc mv dauh wuon jaau in sin-siangx nyei sieqv, liuz jiuh dingc zuqc yiem yunh oix zuqc nongc, yaac duqv jien naaiv yaac duqv auv mbuox ninh maa. Maa gorngv, O, longx haic aqv, a'hneiv haic aqv. Yaac daaih duqv, duqv zoux jien, yaac duqv mbuangz, a'hneiv haic, njien-youh haic aqv. Se daaih i buo biei hnoi liuz, wuov nzunc hnoi ninh gorngv mbuox ninh maa, Oix zuqc mingh aqv. Mbuo naaiv zuqc cuotv jauv mingh go nyei, mingh naaiv Jaang-Ziu deic-bung, zoux jien gunv naaic Jaang-Ziu. Se daaih hungh diex bun nzoih baaic borngv ninh, oix zuqc mingh. Mv mingh yaac daaih hlaax baav nyieqc se mingh duqv taux. Loz-hnoi naaic yaac daaih mv maaih cie, gorngv wuov bou mungc tongh ndaamv tengx fungx mingh hnangv. Cuotv jauv daaih mbenc nzoih ziouc mingh aqv. Mingh i ziex hnoi, mingh i buo biei hnoi liuz, nzunc hnoi ninh nyei maa naaic ziouc mv longx, mv longx daaih. Aav, mbuox ninh dorn, ninh haiz mv zuangx leic, mv kuh yiem, mingh mv duqv aqv. Se naaiv maaih deic-bung maaih ninh mbuo biauv, nzou biauv, nzou biauv daaih yiem dingh i hnoi mangc gaax, gorngv haiz longx deix daaih maanc mingh. Naaiv ninh mbuo norm deic-bung naaiv maaih nyei, maaih naaiv liouc siaqv loz jaa maaih biauv bun mienh sauh, bun mienh nzou yiem. Se ninh dorn mingh nzou norm biauv daaih dingh jienv. Dingh ndorm nziouv nyei, yietc ga'ndiev teh gorn jiex maengx mingh, o, buatc janx zorqv duqv mbiauz camv nyei daaih maaic. Mangc buatc maaih dauh domh mbiauz hlo haic niaa, ninh ganh maaiz daaih bun ninh nyei maa nyanc. Ziouc maaiz dauh mbiauz daaih zapv jienv dongh bunh, doh jienv daaih. Kungx buatc mbiauz kungx nor liemx ninh hnangv. Mbiauz kungx liemx ninh hnangv, ninh gorngv, Daaih mv zeiz mbiauz aqv. Naaiv ninh mv haih nyanc aqv. Naaiv daaih mv zeiz mbiauz aqv, daaih jungh hungh nyungc hnangv. Daaih ninh naaic gaax deix janx, Naaiv meih mbuo zorqv mv dauh mbiauz naaiv yiem haaix zorqv daaih? Janx gorngv mbuox ninh, O, yiem wuov maengx wuov cin-horh zorqv daaih lorqc. Yie naaiv mingh maengx mv go lorqc, i biaa leiz jauv hnangv. Ninh ziouc dorh jienv mingh taux naaic bungx njiec wuom mi'aqv. Bungx njiec wuom ninh nzuonx daaih mbuox ninh maa, O, ih hnoi ninh maaiz duqv dauh mbiauz, gorngv bun maa nyanc, maaiz daaih buatc mbiauz kungx liemx ninh hnangv. Naaic mv haih nyanc aqv. Ninh dorh mingh bungx ndoqv bungx wuom mi'aqv. Gaax ninh maa buatc longx mv buatc longx. Maa gorngv, O, bungx ndoqv mingh se longx jiex loh, bungx saeng aac. Ninh maaiz dauh mbiauz daaih ninh bungx ndoqv mingh. Gaax ninh maa gorngv buatc longx mv buatc longx. Maa gorngv, O, bungx saeng naaic longx dingc lorqc. Gorngv wuov mbuo maaih gong-daqv bungx saeng longx jiex doic aqv. Yiem i jiex hnoi, ninh maa gorngv, O, kaax se kouv haic, haiz mv haih longx. Mbuox ninh maa oix zuqc mingh aqv. Ninh maa gorngv haiz mv haih longx niaa, se mbuox ninh maa, ninh maa mbuox ninh dorn, Cing-Guang Leiv, mbuo i hmuangv caux mungc tongh mbuo se mingh ndaangc aqv. Mbuo bun deix nyaanh nzou norm biauv daaih bun yie yiem jienv, bun deix lui-houx yie nyaanh lo haaix se sauh yiem jienv. Dih hnoi gorngv wuov taux ciouh gen hnoi laangh deix meih mbuo maanc daaih daaih dorh yie mingh. Mbuo mingh ndaangc zoux jien aqv. Ninh dorn ziouc bun deix nyaanh bun ga'naaiv nzou jienv norm biauv, liouc siauv loz jaa naaic bun ninh maa, ninh maa yiem naaic mi'aqv. Nzunc hnoi ninh mbuo ziouc i gox Cing-Guang Leiv caux Manv Tangh Jau caux i dauh mungc tongh tengx ninh ndaam ga'naaiv, ndaam jienv ziouc mingh aqv. Mingh taux haav cin-horh naaic mingh, ziouc buangh naaiv dauh Liv Jau caux naaiv dauh naaiv Liouh Hongh Liouh Zeqc naaiv, nzaeng jienv ninh mbuo nzangv taux daaih zepv jienv naaic. Gaax ninh mbuo Cing-Guang Leiv mbuo mingh haaix? Ninh gorngv, O, ninh mbuo mingh Jaang-Siou deic-bung. Ninh se heuc bieqc ninh mbuo nzangv. Ziouc ndaam ga'naaiv dorh ga'naaiv bieqc nzangv, nzaeng jienv mingh aqv. Mingh gau oix hmuangx aqv. Zoux mangc, o, buatc naaic dauh cin-guang lueiv nyei auv naaic ziangh duqv longx haic niaa, nzueic dingc aqv. Mangc dauh manv tangh jauv naaic, ziouc mbuox dauh liv jauv, Liouh Hungh liv jauv, mbuo mv dingh laangz, mbuo dingh ndau domh jauv. Hitv deix meih caux jienv yie mborqv daic dauh cin-guang leiz bungx wuom zorqv lungh tongh mborqv daic nzengc. Yie longc jienv ninh auv mingh gunv norm deic-bung. Yie guai nyei, meih yie mv deix nzangv yie morqv bun meih nzengc. Meih caux yie naaiv caangh laangh siangx hitv deix mbuo ziouc hmuangx lauh. Oc, ziouc mborqv ni, zorqv cin-guang leiz mborqv nqorngv bopv dangh piomx ndiev wuom mingh. Ninh auv se buatc ninh zorqv mungh tongh mborqv bungx wuom nzengc. Ninh auv se buatc naaic mborqv ninh nqox daic niaa, biu njiec wuom aqv. Dauh liouh zeic liouh hungh tiux mingh qam jienv dauh manv tangh jauv, Ih daauh liangv duonx, meih ei yie, mv ei yie, yie mv kangv meih, yie daix meih. Aav, ninh mv haih fungc zoux aqv. Ninh nqox yaac biu ndortv, mborqv ndortv wuom daic mi'aqv. Ninh yaac mv haih njiec aqv. Se jam ben mv fungc zuqc nongc aqv, nongc ga'naaiv waaic aqv, mv haih fungc zoux. Ziouc nongc jienv dauh liouh hungh aqv, faaux jaang ziu deic-bung mingh. Mienh daaih mv hiuv aqv. Hungh diex bun nzoih naaic deix gorngv wuov zoux jien nyei ga'naaiv, hungh yienx nyungc bun nzoih sou, bun nzoih ga'naaiv ninh gunv naaic deic-bung zoux yietc dauh jauv-kaeng gunv naaic. Zuqc hnoi nzangv ninh morqv bun liv jaau nzengc mi'aqv. Ninh taux naaic yiem jienv, mv baac se daaih zoux jienv jienh auv yiem naaic longx nyei lorqc, maiv tangh jauv mv baac nyei nongc ninh dauh da'yietv nqox naaic cin-guang leiz naaic daaih ziouc maaih gu'nguaaz mi'aqv, maaih naaiv jaang liouh mi'aqv. Tangh zen naaiv nongc jienv liuz nzunc hnoi ziouc taux ninh mbuo buo som aqv. Buo som aqv, ninh nqox aengx mingh mi'aqv. Ninh mbuo mingh mi'aqv, ninh yiem biauv. Aav, maaih gu'nguaaz daaih gaux aqv. Ninh nqox yaac buo som daaih mingh mi'aqv nzunc hnoi aqv. Mingh mingh yiem biauv, ninh daaih gu'nguaaz yaac gaux aqv, mun aqv, meih mi'aqv. Meih mingh nzunc hnoi se naaic dauh naaiv tangh sen naaiv se yiem naaiv Nzuqc Laih Fuc nyei bung orqc, Nzuqc Laih Fuc nyei sou gorx nyeic. Ninh maiv muangx njaaux sou daaih, ninh mv muangx, ninh gorngv ging. Gorngv ging aqv, Nzuqc Laih dorh ninh daaih binc zuiz, oix zuqc torqv saeng. Nzunc hnoi bun Guaan In Buc Saac mbuo dorh daaih, dorh daaih bun naaiv Taiv Beic Jin Sin dorh daaih bun naaic dauh Manv Tangh Jauv. Heuc Manv Tangh Jauv gaanv fingv, gaanv fingv meih aac, gu'nguaaz mun daaih meih mi'aqv, dorh daaih gu'nguaaz daaih bun. Heuc meih oix zuqc goux longx dauh fu'jueiv nyei maengc, goux longx, oix zuqc goux longx. Maaih hnoi naaiv taux naaiv 18 hnyangx meih mbuo domh mienh auv-nqox doic haih duqv buangh doic, oix zuqc goux longx, goux longx, gaanv fingv, gaanv fingv. O, Manv Tangh Jauv da'yietv fingv daaih yietc gu'nguaaz ndortv ndau aqv. Ndortv ndau daaih yungz duqv dauh dorn. Daaih ginc daaih hnangv ninh nqox nqox-hlo cin-guang leiz. Aav, mv siau dauh dorn fu'jueiv naaiv. Daaih liouh zeic nzuonx daaih ninh nqox dorn nzuonx daaih corc daix ninh nyei aqv, maiv fungc zoux, qam jienv bueix gau lungh mbiouz njang aqv. Zuqc daaih njiec ndiangv wuov wuom-bouc yaac menh ndiangv maengx wuov mingh. Aav, fungc zoux ngaatc ninh dorn nyei zaux-ndoqv. Ngaatc ninh buoz daaih fiev zorqv nziaamv daaih fiev nzaangc, fiev nzoih qitc sou, fiev nzoih zorqv jiem-cai maanc horngh, zorqv suangx daaih beu nzoih, 12 kuaaiv hongh zan beu nzoih. Daaih jienv njiec taux wuom-bouc bungx guangc aqv. Buatc o, heuc baaix lungh baaix ndau taux ninh siex ninh dorn nyei maengc, mv dungx bun ninh dorn daic, siex cuotv nyiemv. Buatc ngaanc maaih kuaaiv ndiangx-pienx hiuv hiuv nyei daaih taux ndau daaih, o, ninh kuaaiv ndiangx-pienx, ninh ziouc zorqv hlopv gu'nguaaz daaih an jienv kuaaiv ndiangx-pienx, nyatv jienv ziouv jienv, bungx gan naaic ndaaih wuom cuotv ndiev ndaaih kuv bung. Ninh nzuonx daaih, nzuonx daaih liuz, nzunc hnoi ninh nqox aengx taux biauv aqv. Liouh Hungh aac, taux biauv daaih naaic gaax ninh, Meih gorngv maaih gu'nguaaz, mv buatc jiex haaix nyei aqv? Gorngv, O, mbuo ninh nqox maiv benx maiv gaux, waaic nyei aqv, guangc nyei lorqc, mv benx guangc nyei aqv. Gorngv-baeqc nduov ninh nqox ging ninh bungx wuom. Se naaic yiem loh, yiem gau, nzunc hnoi Yiem gau duqv naaiv 18 hnyangx aqv, yaac mv haiz deix in sienx. Mbuo duqv ninh maa-buoc yiem naaic liouc siauv loz jaa daic nyei fai hnangv haaix nor yaac mv hiuv. Ninh nyei dorn yaac bungx gan wuom mingh, duqv cuotv singx maengc mv cuotv yaac mv hiuv. Hnamv gaax duqv 18 hnyangx aqv, nzunc hnoi bungx gan wuom mingh hnoi, wuov ndiev wuov dauh yiem ndiev ndaaih kuv bung, naaic dauh Janx-Houx Siangx yiem norm wuov Jin Saan Miaux, naaic zoux mbeix buatc aqv, muonz mbeix buatc, o, ninh duqv norm buv. Naaiv deix ndorm hnyouv mv henh aqv, dauh Houx Siangx ong aac, yiem naaic miuc naaic yiem hnyouv mv henh aqv, lorz cuotv ka'ndau mangc, gauh tiux jienv njiec ndiev wuom-bouc mingh. O, gengh buatc naaic dauh Cin-Guang Leiv bungx naaic, ninh nyei gu'nguaaz naaic, Tangh Sen naaic, wuom torngx jienv daaih, tiux mingh hlorpv daaih, jienv nzuonx daaih koi mangc, o, naaiv ndortv naanc mienh. Die maa ninh mbuo, ninh nyei die ninh mbuo mborqv daic mi'aqv. Ninh maa zaqc nongc mi'aqv. Naaiv ninh maa bungx daaih zuqc dorh mingh mangc jiem-cai gu'nyuoz buv maaih nzoih dorh mingh an jienv faang siou jienv longx gau. Se caux dauh Ziangv Laauv Houx Siangx yiem naaic, zoux Houx Siangx daaih njaaux sou, njaaux gau guai haic loh, zuangx Houx Siangx camv dingc mv baac mv maaih ndongc ninh guai. Ninh doqc sou naaic se ninh mv gaengh heuc naaic dauh Tangh Sen lorqc. Nqa'haav ninh zinh ndaangc naaic ninh heuc Cin Yuonh Zaangv nor. Doqc gau sou guai haic, duqv 18 hnyangx aqv. Ih hnoi mbuo zuangx horqc saeng, mbuo nyei gorngv wuov holiday aqv, mbuo lomh nzoih nziaauc, meih naaic yie naaic meih. Naaic wuov deix haaix dauh mbuox heuc haaix nyungc fingx haaix nyungc, haaix dauh gorngv cuotv nzengc, ninh naaiv gauh guai jiex. Mbuo naaic taux deix gorngv naaic ninh, Cin Yuonh Zaangv aac, meih fingx haaix nyungc haaix nyungc? Gorngv ninh, ninh gorngv ninh mv hiuv fingx, die maa heuc haaix nyungc ninh mv hiuv. Meih naaic gengh baeqc meih guai jiex hnangv niaa. Fingx mv hiuv, haaix nyungc mv hiuv, daic duqv niaa. Naaic hngongx aac, guai guai jiex meih mv hiuv fingx. Nzuonx daaih gengh hnamv zuqc mbuoqc mv duqv, qaqv nyiemv bun ninh gorngv sai-diex Ziangv Laauv Houx Siangx. Lungh ndiev mienh aeqv, maaih lungh aeqv, se maaih ndau. Maaih diex corc maaih maac. Ninh weic horh ninh mv maaih diex maaih maac, mv hiuv fingx, bun wuov deix hemx ninh ndongc naaiv, ninh hnyouv mun cung. Sai-diex gorngv mbuox ninh, O, meih 18 hnyangx meih oix hiuv aqv. Oix hiuv gan jienv bieqc biauv gen biauv horngc mingh koi bun meih mangc. Ninh ziouc heuc naaic Tangh Sen naaic, Cin Yuonh Zaangv gan jienv bieqc biauv, koi ninh faang, zorqv ninh jiem-cai, zorqv ninh nyei haaix nyungc, ninh maa fiev nzoih heuc sou naaic bun ninh mangc. O, meih nyei maa yiem naaiv Jaang-Ziuh deic-bung. Meih nyei die Cin-Guang Leiv, janx-zaqc mborqv daic, dauh Liouh Hungh mborqv daic bungx wuom mi'aqv, Mungc Tongh mborqv daic nzengc. Meih nyei maa ninh mbuo nongc mi'aqv, nongc yiem naaiv Jaang-Ziuh dinc. Ninh zoux hungh yiem naaiv gunv naaiv deic-bung. Ninh ziouc tov ninh sai-diex gorngv wuov, Ziangv Laauv sai-diex, meih oix zuqc fiev zeiv gorngv wuov jauv-piux, youh huaax jaa nyei Houx Siangx, youh mingh taux naaic deic-bung mangc. Oix mangc meih youh taux naaic Jaang-Ziuh deic-bung, meih cingx daaih haih buatc hnangv. Mingh taux naaic Jaang-Ziuh dinc meih haih buatc meih maa. Meih maa se manv tangx jauv. Ninh sai-diex ziouc taux ninh zoux nzoih sou daaih, ninh ziouc youh jienv mingh aqv. Youh jienv mingh taux naaic Jaang-Ziuh dinc, mv baac mv hiuv duqv ninh nyei maa yiem haaix. Ziouc naaic yiem naaic ga'nyiec cingx duqv norm biauv longx aqv, gengh mingh duqv zaqc mingh taux naaic yiem ga'nyiec daanh baaih gorngv ninh nyei naanc zingh jauv gorngv gorngv. Muonz ninh nyei maa yaac manv tangx jauv mbeix norm mbeix. Naaiv duqv 18 hnyangx aqv. Ninh nqox daic mingh, fu'jueiv bungx mingh duqv 18 hnyangx aqv. Daaih jangx zuqc hiuv fienx nor, zuqc haiz dauh siangx ga'nyiec gorngv ninh mbuo jauv-louc, gorngv ninh ndortv naanc nyei jauv. Cuotv mingh mangc, buatc hnangv dingc ninh nyei nqox. Loz-hnoi yietv nqox Cin-Guang Leiv hnangv dingc aqv. Wuov zanc nongc jienv sin daaih mv lauh. Se naaic gan ninh auv bueix se maaih dauh gu'nguaaz daaih, maaih ninh dauh dorn daaih. Nzunc hnoi ninh zunc ninh buoqv bouh mbuov normh gauv biaux nzengc, heuc ninh bieqc daaih. Meih dauh gorngv wuov Houx Siangx dorn, meih bieqc biauv daaih, yie naaic gaax meih. Bieqc biauv daaih naaic gaax ninh, meih yiem haaix daaih? O, ninh yiem ndiev ndaaih kuv daaih. Hnangv naaic ninh nyei dorn hnangv nzunc hnoi ziouc naaic gorngv naaic, Ninh gorngv, Meih nyei die maa heuc hnyungv? Ninh gorngv ninh mv maaih die mv maaih maa, ninh nyei die daic mi'aqv, janx-zaqc mborqv bungx wuom daic mi'aqv. Ninh nyei die heuc Cin-Guaang Lueiv, nyei maa Maanv Tangh Jauh, yiem naaiv Jaang Ziou Dinc. Yie daaih lorz nyei maa, mv duqv nyei maa yiem haaix yaac mv bei, mv gaengh lorz mv gaengh buatc. Meih maaih pin jiex nyei, maaih nyei. Maanv Tangh Jauh zoux zeix dongh yie maah. O, zorqv ninh sou daaih bun ninh maa mangc. Maa daaih qam jienv ninh maa nyiemv, nyiemv dangh liuz ninh maa gorngv, Gaanv nzuonx, gaanv nzuonx, meih mv dungx yiem naaiv. Ninh gorngv, Weic horc haaix diuc? Ninh maa heuc ninh nzuonx. Gorngv, Leih meih domh mienh duqv 18 hnyangx aqv, buangh zuqc gorngv meih gorngv heuc gaanv nzuonx. Ninh maa gorngv, Mv nzuonx mv duqv, dorn aac. Mv nzuonx aqv, dangh liouh hungh liouh zeiz nzuonx daaih, haih daix mbuo. Se maaih ninh wuonh qiex nyei, yietv taux ziangh hoc naaic, liouh hungh naaic, se mingh buo som nyei. Hnangv zanc naaiv mbuo beiv taux Meiv Guoqv naaiv, mingh jiex Li York mbuo haaix ndau mingh buo som nyei. Mbuo zoux kaeng nyei mienh, zoux jien nyei mienh. Nzunc hnoi dorn gaanv nzuonx, nzuonx mingh dih hnoi yie daaih zoux fienx daaih, yie daaih mingh maanc buangh meih, mv buangh liouh zeiz daaih haih daix mbuo hoic mbuo. Dorn yaac mv fungx muangx, fungx zoux aqv, muangx ninh maa waac. Nzuonx mingh mv bun haaix dauh hiuv oc. Meih nzuonx ndiev gin-saan miaux mingh bun meih ziangv laauv hoh siangx hiuv hnangv, wuov deix mv bun hiuv oc. Ninh ei jienv ninh maa waac gengh nzuonx aqv. Nzuonx mingh ninh nqox taux biauv aqv, taux liouh hungh aqv. Biauv daaih ninh bueix wuov mv longx. Liouh hungh naaic gaax ninh, Meih zoux hnyungv bueix aqv, mv longx fai? Nor ninh gorngv, O, ninh mv longx. Hmuangx ninh mbeix norm mbeix mv yaauc. Mbeix buatc gorngv maaih dauh hoh siangx, loz-hnoi se ninh nyei die maa mbuo gorngv, ninh haih duqv nqox longc nor, oix zuqc ziec norm hoh siangx nyunc. Ninh die maa mbuo houv norm hoh siangx nyunc. Houv 100 laengc hoh siangx heh, daaih bun hoh siangx ziec nyunc, jaauv nyunc. Ninh nqox naaic, liouh hungh gorngv, Yaac mv gorngv nziouv aac. Fiuv-sic niaa, mv gorngv nziouv benx baengc aac. Ninh nqox se daaih aengx mingh mbuox nanv ziangx biaa hnoi bun ninh zoux taux cuotv naaic 100 laengc hoh siangx heh. Yietc buonc zoux laengc biaa hnoi zoux nzoih, biaa hnoi zoux ziangx heh daaih bun jienv ninh auv. Gaax ninh auv haaix zanc nor mingh. Ninh auv gorngv, O, mbuox ninh nqox, heh ziangx haaix zanc haaix hnoi mingh haaix hnoi. Ninh deix naaic deix jiex jauv naaic gaax ninh nqox, Naaiv Jaang Ziou deic-bung naaiv haaix norm miuc gauh lingh jiex? Ninh maa ninh nqox liouh hungh gorngv, Jaang Ziou miuc, Jaang Ziou deic-bung naaiv dinc naaiv nor, maaih norm heuc Siaa Saan Miaux, yiem jiex bung. Maaih norm Jin Saan Miaux, yiem ndiev Ndaaih Kuv bung. Dongh deix i norm lingh jiex. Ninh gorngv, O, ninh oix mingh Ndaaih Kuv nor, deix naaic dangh leih fingx hnangv lorqc. Ninh daaih duqv ninh dorn yiem ndiev. Zoux ninh nqox zoux diem nzangv lorz nzoih daaih bun ninh auv mingh. Zoux mingh taux ndiev Jin Saan Miaux naaic, ziangv laauv hoh siangx naaic, dorn deix 100 laengc heh mingh ziec nyunc guaih zoux jiex dangh jauv hnangv lorqc. Zoux heuc ninh dorn cuotv daaih mangc, o, tutv za'ndoqv daaih mangc gengh ngaatc juotc naaic, qam jienv i dorn maac nyiemv, nyiemv dangh liuz, Jin Saan Miaux daaih ziangv laauv hoh siangx gorngv, Mbuo maiv tangh jauv mbuox mbuo i dorn maac naaic mv dungx nyiemv. Gaanv deix nzuonx aqv. Mv nzuonx hitv deix liouh hungh liouh zeic taux biauv daaih mv buatc aqv. Gorngv la'nyauv daaih mbuo mv norqc duqv aqv. Fungc zoux bun nzoih liuz, zorqv deix sou ga'naaiv nyaanh lo haaix, morpv nzoih, fienx fiev nzoih, morpv nzoih ninh dorn, cin-yuonh zangx naaic. Mbuox ninh dorn, oix zuqc dorh mv deix naaiv lui-houx nyaanh dorh mingh bun meih nyei m'gux yiem naaiv liouh siaqv loz jaa naaiv, yiem haaix norm norm mungv wuov. Naaiv meih nyei cien die cien maa, meih nyei m'gux, henv deix fienx naaiv, meih oix zuqc dorh mingh taux naaiv ciangh ngaan naaiv maa nyei die, meih nyei daa ong daa gux, dorh mv zeiv fienx, dorh mv zeiv sou mingh bun meih daa ong oix zuqc tengx meih diex lorz jaauv win sengx win. Gorngv nzengc deix waac bun jienv ninh dorn. Ninh maa nzuonx mi'aqv, da'nqaang nzuonx biauv mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh diex aengx heuc ninh ziangv laauv se diex hoh siangx, aengx tengx ninh zoux sou daaih, gorngv huaax jaa youh jaa nyei mienh, ninh oix mingh naaic Jaang Siou deic-bung. Zoux sou daaih ziouc bun ninh, ninh ziouc mingh aqv. Youh jienv mingh taux naaic liouh siauv loz jaa naaic. Naaic gaax liouh siauv loz jaa, loz-hnoi 18 hnyangx jiex daaih nzuonx nqaang naaiv, maaih dauh Siou Cai dorh ninh nyei maa guangc naaiv. Naaic gaax hiuv duqv mv hiuv duqv, jiex haaix daic nyei, jiex haaix gorngv, O, dauh Siou Cai naaic, beiv duqv mingh mingh mv daaih dorh ninh maa yiem naaiv yie mbuo biauv yiem gau duqv 18 hnyangx aqv. Yaac mv maaih nyaanh daaih nzou biauv cuotv biauv-jaax, yie mbuo mv bun yiem. Ninh cuotv mingh ndau yiem ndau laangz zaangc, yiem huaav yaac mv maaih biauv yiem, mingh yiem huaav ninh mbuo buov hu zun kuotv. Lungh muonz bueix naaic, lungh hnoi youh jaa cuotv ndau daaih tov hnaangx nyanc, m'zing mbuov mi'aqv. Ninh dorn ziouc naaic, Tangh Sen naaic se cin yuonh zangx, hungx jienv huaav ninh mbuo hu zun kuotv, mingh taux buatc ninh gux bueix wuov. Gux aqv, gux aqv, gux, gux, Oix dangh, meih haaix dauh? Meih nyei dorn Cin-Guang Leiv. Gorngv, O, yie mv zeiz meih nyei dorn oc. Yie meih nyei fun, yie Cin-Guang Leiv nyei dorn. O, Cin-Guang Leiv dorn fungc haih hiuv duqv daaih lorz yie? Nyei maa mbuox yie daaih lorz aa gux, sin daaih gaax aa gux daic fai yiem hnangv nor. Daaih lorz, O, meih diex meih maa mbuo, gux zoux hnyouv m'zing mbuov. Laaix meih diex meih maa mbuo nor maah, mv benx nor maah, mingh zoux jien jaang ziuh deic-bung, mv daaih dorh yie. Nyiemv gau naaiv m'zing mbuov mingh, daaih mv haih mingh haaix, ndau tov hnaangx nyanc mienh bun mangc mv buatc. Nzunc hnoi zaux hungh daaih buov jienv, baaix lungh baaix ndau. Lungh ndau taux ninh gux zoux m'zing njang, baaix liuz, nzunc hnoi ziouc aengx mbietc daaih ziex mbiec ziex mbiec ninh gux m'zing, ninh gux m'zing, gux ngongh nungx ngongh nungx, gux yietv nungx daaih, o, m'zing dorngx njang hnangv loz-hnoi sieqv-dorn nor. Daaih liuz nzunc hnoi bun jienv lui-houx, bun jienv nyaanh, bun jienv ninh gux liuz aengx daaih nzou norm biauv yiem jienv. Mbuox ninh gux, Meih oix zuqc naaiv zuov yietc hlaax nyieqc, yie corc daaih nqaang taux naaiv, yie oix zuqc mingh ciangh ngaan buangh nyei da'ong mbuo. Nzunc hnoi ninh gux yiem jienv naaic, Gengh oc, yietc hlaax nyieqc meih oix zuqc taux. Yietc hlaax nyieqc yie daaih nqaang daaih lorz gux lorqc. Bun gux, bun jienv nyaanh, bun jienv ga'naaiv ninh gux yiem jienv naaic, ninh mingh ni, hungx jienv ciangh ngaan mingh, mingh taux mingh muonz ninh daaih gux mbuo yaac mbeix buatc. O, ninh sieqv bungx mingh duqv 18 hnyangx aqv, mv haiz deix in sienx, ziux wuov daaih zuqc haiz fienx niaa. Mingh taux mingh, ninh oix bieqc, wuov deix mv bun bieqc oc. Nzunc hnoi ga'nyiec liuz zuov gaengh mv bun bieqc. Ninh da'ong daaih yiem biauv gu'nyuoz, wuov yinh taaih wuov fiev nzaangc. Mv bun bieqc deix mbuo daaih bieqc mingh mbuox, bun mienh bieqc mingh mbuox. In sin-siangx aac, ndau ga'nyiec maaih dauh gorngv meih nyei mienh nor, houh siangx dorn lorqc, daaih lorz meih, gorngv heuc meih cuotv buangh ninh. Ninh gorngv ninh mv duqv kungx cuotv, heuc bieqc hnangv. Ninh gorngv, Aav, yie mbuo nyei mienh aeqv, mv maaih gorngv zoux houh siangx niaa, zoux jien, zoux baeng, zoux hungh, zoux zungx hnangv nyei. Gorngv wuov cien-ceqv mv maaih gorngv zoux houh siangx niaa. Ninh auv gorngv, Aav, meih da'ong guaih gorngv, buangh zuqc mbuo, mbuo bun fienx, mbuo nyei sieqv laangh bun fienx, mbuo houh siangx dorh daaih fai heuc ninh bieqc daaih mangc gaax naaiv maah. Nyei se heuc ninh bieqc daaih, bieqc daaih ziouc gueic njiec zorqv fienx cunv ninh da'ong. Da'ong ziouc zorqv daaih mangc. O, naaiv ziouc gorngv haaix ndau mienh. Naaiv mbuo nyei sieqv laangh aeqv, janx-zaqc mborqv daic mi'aqv, bungx wuom mi'aqv. Mbuo nyei sieqv janx-zaqc nongc mi'aqv, bingx jienv nongc daaih 18 hnyangx aqv. Qam jienv ninh fun daaih nguiz nguiz nyiemv. Ninh auv ziouc gorngv, Meih da'ong aeqv, gorngv meih nyei mienh aeqv, mv maaih gorngv zoux houh siangx. Nor qam jienv houh siangx dorn nyiemv maah. Auv ninh mbuox ninh, Naaiv mv zeiz haaix ndau mienh aeqv, naaiv mbuo nyei fun naaiv, Manv Tangh Jaau nyei dorn naaiv, mbuo nyei weiv janx-zaqc mborqv bungx wuom nyei. Auv yaac ceix jienv nyiemv, Maiv dungx nyiemv aqv. Mbuo zuqc ziangh ngaan mbuox naaiv dorngh hungh, mbuox hungh diex, dorh fienx mbuox hungh diex. O, meih gorn gau dauh ninh laangh Cin-Guang Leiv naaic, janx-zaqc mborqv daic bungx wuom mi'aqv. Dorngh hungh kaatv jiez sin daaih lungh ndau siangx hmuangx nyei. Nzunc hnoi ziouc bun duqv gorngv wuov 50000 baeng ninh orqc, jiex mingh ziouc weih jienv naaic jaang-ziu deic-bung, zorqv jienv naaic ndau cin-guaang, zorqv jienv dauh liouh hungh liouh zeic, bun deix jiex ngaanc, 200,000 jiex ngaanc, koiv zorqv jienv dauh liv jaau ndoh jienv. Ndoh jienv liuz nzunc hnoi, o, ninh mv nzauh haic aqv, maiv tangh jauv aqv, tiux bieqc mingh zorqv hlang ndoqc jienv jaang, nyaiv haic, mbuo daaih zorqv duqv ninh nqox mi'aqv. Ninh naeqc jaang daic aqv. Ninh dorn naaic cin-yienh zangx naaic tiux bieqc mingh, o, buatc ninh maa biauv gen zorqv hlang naeqc jienv jaang, torpv jaiv ndutv daaih, maa fungc hnangv naaic zoux. Meih mbuox yie mingh gox duqv dauh ong mbuo daaih jaauv in aqv, zorqv duqv liouh hungh mi'aqv. Meih aengx ndoh jaang daic, duqv benx mv zeiz benx jaa-sic. Ninh diex in sin-siangx bieqc daaih, nzuonx sieqv fungc hnangv naaic zoux. Ninh gorngv, bingx jienv deic-bung ziouh dingh luoqc leiz, gorngv wuov janx-zaqc mborqv mbuo nyei nqox daic mingh, mbuo bingx jienv nongc naaiv 18 hnyangx, mbuo fu'jueiv yaac bungx wuom mingh. Ninh gorngv, meih maaih hnyouv tengx meih nyei nqox, meih nyei dorn, mbuox yie mbuo zorqv duqv janx-zaqc liouh hungh mi'aqv. Meih aengx daic fungc duqv benx? Mbuox ninh sieqv mv dungx naaic zoux. Gorngv ninh sieqv se daaih longx, zorqv daaih ndoh jienv liouh hungh liv jaau, jienv mingh taux haav wuom-bouc mbuo mborqv ninh laangh fungx daic naaic, mborqv yietc dauh mborqv 100 bin, sin mborqv huv nzengc, mborqv gau lamh deix daic aqv. Nzunc hnoi gorngv taux naaic liuz aengx gorngv ninh nqox. Ninh nqox aqv, za'naaic mborqv bungx njiec wuom mi'aqv, njiec ga'ndiev wuom mingh zaeqv jienv mungc tongh wuov deix aqv. Wuom torngx mingh mi'aqv, maaih dauh cin-guaang leiz zaeqv jienv ga'ndiev koiv-ndoqv, mbu'ndongx deix yie caa mingh zaah sic hnangv mbuo naaiv mingh zaah sic naaiv. Buatc, o, diux nziex daaih mbuox, Dongh hungh aah, huaav maaih dauh sioux caih daic huaav koiv-ndoqv. Gaav mingh dorh daaih bie mangc, gaav daaih bie mangc. Yie caa mingh gaeng liuz daaih mangc, o, naaiv ngyen yinh, ngyen yinh. Loz-hnoi cin-guaang leiz njoux yie, ih zanc yie zuqc njoux ninh, ziouc zorqv ninh nyei sei lo haaix daaih mingh an jienv, zorqv dinx yinh zu nyungc daaih buv jienv an jienv geh jienv longx nyei, mv bun ninh waaic daic hnangv. Heuc deix yie caa gaav mingh ngaanc gu'nguaaic cin-waangh wuov, zorqv cin-guaang leiz nyei wuonh mbaeqv dorh daaih bun ninh. Yie caa faaux gu'nguaaic cin-waangh, zorqv cin-guaang leiz wuonh mbaeqv dorh daaih. Meih zoux hnyungx meih daaih sioux caih aqv? O, yie mingh gorngv jaang-ziou zoux jien, biauv janx-zaqc mborqv yie. Meih oix zuqc njoux yie, tov meih njoux yie. Ninh gorngv, yie fungc mv njoux meih. Mv njoux meih ga'zeix, mbuo lomh nzoih yie ngyen yinh. Loz-hnoi yie wuonc qiex aiv mingh dorngc mingh, Janx singx zaangc zorqv yie, dorh mingh maaic meih maaiz yie bungx ndutv daaih, yie duqv maengc cuotv daaih. Ih zanc yie zuqc njoux meih, mv njoux meih mv zeiz leiz aqv. Ngyen yinh, meih zuqc yiem naaiv, yiem naaiv ga'ndiev 18 hnyangx. Meih mingh njaaux sou, yiem horqc dorngh tengx yie naaiv ga'ndiev, suiv fouv naaiv tengx njaaux sou. 18 hnyangx, yiem daaih maanc daaih buangh fungx meih mingh buangh meih nyei domh mienh diex maac dorn-jueiv auv-jueiv. Yiem naaic mi'aqv, yiem naaic ga'ndiev mingh doqc sou, yiem naaic zoux fin-saeng njaaux sou ga'ndiev mi'aqv. Njaaux gau sou taux hnoi ninh mbuo ziouc zorqv duqv naaic liouh hungh daaih ziouc mborqv caux liv jaau ndoh jienv mborqv gau zorqv daix piqv mbu'nziu daaih. Gorngv wuov buov dipc fiev sou mbuox ninh laangh daaih laengz aqv. Laengz gorngv wuov ninh mbuo daaix mborqv ninh laangh daic, ninh mbuo zorqv duqv daaih seng win aqv, ninh laangh daaih laengz fiev sou bungx njiec ga'ndiev yie caa daaih mingh. O, mbuox domh hungh ih zanc ninh mbuo hungh baengh hungh zungx nyei gu'nguaaic koiv-menc. Gorngv wuov heuc naaiv cin-guaang leiz faaux aqv. Heuc mingh wuov, heuc cin-guaang leiz jiex daaih nzuonx aqv meih. Ih hnoi meih nyei domh mienh diex maac hungh baengh hungh zungx nyei gu'nguaaic koiv-menc, yie fungx meih faaux buangh meih auv-jueiv dorn-jueiv. Fungx ninh sei fungx wuonh mbaeqv mbiouh dangh mbiaangx gu'nguaaic. Yie buatc mbuo daaih haeqv ninh mbuo gamh nziex, yie gamh nziex haiz gorngv daic mingh 18 hnyangx, cuotv daaih sei longx-longx deix mbiouh ndau daaih, mbuo hlorpv jiez daaih, haeqv ninh auv maiv tangh jauv daaih. Youz a'hneiv mborqv youz gamh nziex, buatc ninh nqox daaih dongh wuov, daaih se daaih hlorpv jiex maengx daaih hnui hnui tauv qiex nungx zing daaih. Mbuo daaih naaiv zoux hnyungx, meih daic mingh, yie mbuo zorqv duqv liouh hungh. Liqv Jaau mbuo daaih mborqv daix heuc meih laengz gorngv wuov dimc laengz sou laengz aqv. O, daaih gorngv qam jienv ninh maa, ninh ong-daa, ninh orv-jueiv qam jienv nyiemv. Liuz ziouc daaih jienv nzuonx ni, nzuonx naaiv jangx caangh ngaan deic-bung aqv. Nzuonx daaih aqv, maiv bun mingh haaix ndau aqv. Cin-guang lueiv mbuo i hmuangv da'maanv tangh jauv, caux jienv ninh maa yiem naaic gorngv caangh ngaan deic-bung mi'aqv. Se daaih tengx dorngh hungh, hungh diex gorngv wuov zoux fin-saeng zoux yiem naaic hnangv, mv bun mingh zoux jien aqv. Aeqv, ninh dorn naaiv, cin-yienh zangx naaic, tangh sen naaic, maiv fungc zoux aqv. Ninh daaih houh siangx mienh, se daaih bieqc hungh fuqv zux mingh yiem. Caux jienv ninh maa maanv tangh jauv mingh taux ndiev, wuov Jin Saan Miaux mingh ziec loqc, ziex dauh houh ziangv laauv houh siangx en-zingh, ziex loqc dorngh hungh mbuo en-zingh ziec liuz, ninh bieqc hungh fuqv zux mi'aqv. Loz-hnoi ninh yiem nyangh toi cuotv daaih, maa bungx ninh, ninh daaih zoux houh siangx, ninh mv nyanc huon, gorngv wuov nyanc zei hnangv. Daaih yiem naaic, ninh mbuo hungh fuqv zux mi'aqv, mingh doqc sou, doqc gau sou, daaih yiem naaic doqc sou guai haic aqv, yiem naaic aqv. Se daaih naaiv cin-guang lueiv nyei buonc yietc ginc naaiv, yietc korc naaiv, gorngv dorng mbuoqc naaiv. Jiex mingh dorh yie aengx gorngv da'nyeic ginc bun mbuo muangx. Daaih gorngv a'naaiv ga'saeqv. Jiex mingh aqv, naaiv cin-guang lueiv nyei dorng mbuoqc naaiv yietc ginc aqv, nyei buonc gorngv nzengc mbuoqc naaiv. A'naaiv ga'saeqv, yie jiex daaih yie aengx gorngv naaiv, naaiv dauh Jin Gorc La'longh. Jin Gorc La'longh naaiv se maiv weic haaix nyungc. Loz-hnoi weic laaix caangh ngaan deic-bung naaiv, maaih i dauh mienh, maaih dauh heuc Ziang Siau, maaih dauh heuc Li Zinx, heuc Li Ong nor. Ninh mbuo doqc sou guai gau mv fungc aqv. Ninh mbuo mv baac mv oix gorngv wuov zoux jien zoux haaix nyungc, ninh mbuo ganh zoux ninh mbuo buonv-zeic saeng-eix. Maaih wuov dauh Ziang Siau wuov dauh, ninh kungx mingh wuov jiex lomc gaeqv zaangh gaeqv ndiangx tor bieqc caangh ngaan maaic, nongc zinh nongc nyaanh. Maaih wuov dauh Li Zinx wuov dauh heuc Li Ong nor, kungx mingh ndiev koiv sorqv mbiauz daaih maaic bieqc naaic caangh ngaan, maaic bieqc daav laatv, maaic bieqc maaic zinh maaic nyaanh hnangv. Maaic gau aeqv, taux hnoi ninh mbuo zoux i dauh lomh nzoih mingh ndiev mungv zaangc, maaic liuz mbiauz, maaic liuz zaangh, bieqc ninh mbuo ziouv guaanx, faanx guaanx mingh nyanc hnaangx, hnaangx-poux diuh poux. I dauh fongc-youv doic lomh nzoih nyanc hnaangx hopv diuv nyanc liuz, gorngv gu'nyuoz gorngv, dauh Ziang Siau gorngv, Mbuo Li Ong aah, meih zoux youz meih gan yie mingh wuov jiex lomc gaeqv zaangh, njien-youh dingc, kuh mangc biangh biouv maanc horngh, haaix nyungc yaac buatc, njien-youh sutv. Meih gan yie mingh wuov jiex. Dauh Li Ong gorngv, Li Zinx, Li Zinx daaih gorngv, Ziang Siau aah, meih daaih gorngv aah, meih gan yie mingh wuov ndiev koiv zorqv mbiauz njien-youh gan nzangv mingh, buatc haaix nyungc yaac buatc nzengc. Yiem koiv njien-youh jiex. Meih gorngv yie njien-youh, gorngv yie youh, gorngv jienv, gorngv jienv taux aqv. Ninh gorngv, gorngv jienv taux aqv. Nzunc hnoi yie caa ziouc mingh zaah sic fingx jienv jauv-hlen muangx. Ziouc gorngv jienv taux, ninh gorngv, Meih Ziang Siau daaih gorngv aah, njang hnoi meih mingh gaeqv zaangh faix fim orv, siauv hoz orv, hitv deix mingh ndiangx mborqv daic ndau-waaih ngaatc meih, yie daaih maaic ga'naaiv maaic ga'naaiv mv buangh meih, siauv kux fongc-youz orv, mv buatc meih orv. Meih mauz zinh nziaauv nyei, meih daaih Li Ong meih zoux youz, zioux yie, meih mv baac lorqc houv jienv meih njang hnoi mingh ndiev bun meih ndortv ndiev koiv, bun jung naav meih, bun meih ndortv daic lorqc, houv jienv meih lorqc. Ninh gorngv, O, daaih gorngv aah, yie fungc haih guaih ndortv laeh? Yie mingh zorqv mbiauz naaic, caangh ngaan maaih dauh nyei dinc guaax, dinc guaax sen-sen, dingc duqv lingh haic. Ih hnoi mingh duqv haaix bung bungx diux njiec, borngz mungz njiec. Njang hnoi naaiv borngz njiec, mungz njiec fai bung maengx bungx diux njiec, zorqv daaih norngc hingh aqv, da'buangv nzangv dorh nzuonx daaih yie bun yietc dauh jin sec li ninh naaiv dauh dinc guaax sin-sen aac. Gorngv hnangv naaic, dingc duqv zunv, dingc duqv lingh haic, nzaeng taux naaic. Nzaeng liuz jaax bun jauv mi'aqv. O, jiu-hungh aac, yie caa muangx haiz liuz, tiux nzuonx ndiev koiv ndiev mingh. Mbuox domh hungh aah, horx sux liaauv, horx sux liaauv. Jiu-hungh domh hungh aqv, zoux haaix nyungc ga'naaiv horx sux liaauv naaic? Ih hnoi maaih i dauh, gorngv wuov, yietc dauh i ong dauh ziangh siaaux gaeqv zaangc, maaic ninh mbuo gorngv taux aqv. Dauh i ong gorngv ninh zorqv mbiauz njang hnoi njiec naaic, zorqv duqv zunv haic, maaih ziangh ngaanh maaih dauh dingc guaax fin-saeng dingc duqv zunv, bungx mungz njiec, bungx diux njiec, zorqv daaih dapv buangv nzangv nongc hingh. Meih mingh daix nqoi mv daix nqoi, sueiv zuqc ga'ndiev naaiv ga'naaiv bun ninh zorqv nzengc, mbuo caux ndaamv-gunv haaix nyungc domh hungh aqv. O, gengh hnangv naaic nor gengh oix zuqc mingh daix aqv. Zorqv ninh japc lui japc houx, gi qiex guix nzoih nzuqc ndaauv, oix mingh daix dauh gorngv wuov dingc guaax fin-saeng aqv. Wuov deix longc sen longc zuqv ninh nyei zorqv sin youz siangx gorngv, Eix, domh hungh aah, fong huaax duqv zien nyinh jaav douz, guaih daix daix baamh mienh maaih zuiz. Meih mingh muangx gaax meih haih benx, juov benx ziepc hlaax benx yietc dauh siou tux mingh muangx zaah muangx liuz mbuo daaih maanc daix nqa'haav, mv waaic gong-daqv. Eix, hnangv naaiv se hnangv naaiv, zorqv ninh gi qiex tutv nzengc, zoux benx dauh siou tux, benx dauh maaih gong mienh, zoux ndeic nyei mienh. Zoux bieqc naaic ciangh ngaan mingh, o, buatc mienh camv ndutv, ndutv wuov, dingc baac liuz nzuonx mi'aqv. Daaih taux daaih, Eix, jun meih daaih lorz nyungc? O, lauh haic mv duqv mbiungc aqv. Yie daaih naaic gaax meih gorngv wuov haaix zanc ninh duih mbiungc. Naaiv zanc duih mbiungc hnangv nor, lorngx lauh haic aqv. Ninh gorngv, O, naaiv duih lorqc, jangv gorx-youz daaih dauh daaih, daaih gorngv duih mbiungc aqv. Mv baac njang hnoi naaiv zanc ziangh, gorngv wuov jiex mouc, zeix ziangh jiex nziaaux, hmz ziangh duih mbiungc aqv, meic ziangh siou aqv. Daaih hnangv nor, gorngv, Eix, maaih duqv ndongc naaic lingh. Yie ndongc naaic lingh, yie ziex meih jiex norm ndouv duqv nyei aqv. Dingc guaax fin-saeng duqv hnangv ndouv. Gorngv njang hnoi doix meih nyei sic sin, duih mbiungc doix meih nyei ziangh hoc nor, yie laengz bun 50 lungh jiem meih. Gorngv njang hnoi mv doix meih sic sin, mv doix meih ziangh hoc nor, yie mborqv meih, ndiqv meih, mv bun meih naaic ciangh ngaan zunc meih biaux nduov mienh nyaanh nongc hnangv. Duqv mv dungx gorngv hnyouv camv, hiuv meih nyei, meih nzuonx aqv, jun aac. Ninh ziouc nzuonx ndiev koiv mi'aqv, nzuonx ndiev koiv mi'aqv. Wuov deix ziouc jiu hungh longc sen longc suqv naaic gaax ninh, Gengh zien maaih nyei, dongh hungh aqv. O, maaih nyei lorqc, ga'naaiv kongx-baeqc hnangv lorqc, nduov nyaanh nduov zinh nongc hnangv lorqc, mv lingh lorqc. Yie caux ninh jiex ndouv mingh loh. Hnangv ndouv, domh hungh maaih ndouv. Yie ndouv gorngv njang hnoi doix ninh sic sin, doix ninh ziangh hoc duih mbiungc nor, yie laengz bun 50 lungh jiem ninh. Gorngv mv doix ninh sic sin, mv doix ziangh hoc nor, yie mborqv ninh, zunc ninh cuotv ziangh ngaan, mv yangh ninh yie naaic nduov mingh nyei nyaanh. Oix, domh hungh hingh hingh hingh, domh hungh hingh lorqc hnangv. Weic dangh zuqc buatc gu'nguaaic lungh zaangc njiec dorv mouc fei fei nyei, qin horh lungh waangh daaih zipv fienx. O, zipv fienx daaih mangc, daaih dorh doix dongh dongh. Dauh dingc guaax fin-saeng naaic, yie waangh daav div mbuo heuc ninh duih mbiungc, duih gu'nyuoz zingh, gu'nyuoz faam-buon, ga'nyiec duih siec buon yiem mbiauh hmeiv. Daaih hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei daic aqv. Ih hnoi aqv, nzunc naaiv, baac ga'lienh ninh mbuo zorqv sin youz siangx longc sen longc zuqv deix mbuox ninh, Eix, maiv nzauh lorqc, domh hungh aah! Mbuo meih mbuo goiv dangh mborqv duih mbiungc meih duih niaa. Ninh gorngv duih mbiungc ninh duih, gorngv duqv ndongc naaic lingh. O, naaic mbuo goiv dangh duqv niaa. Ninh gorngv, Zanc ziangh jiex mouc, zeix ziangh jiex nziaaux, hmz ziangh duih mbiungc, meic ziangh siou. Mbuo zeiz daaih zeix ziangh mbuo daaih jiex nziaaux, hmz ziangh mbuo daaih jiex mouc, meic ziangh duih mbiungc, sien ziangh siou. Liuz ninh daaih goiv ninh sic sin, ndiqv ninh biaux, zunc ninh cuotv mingh niaa. Nqamh nziex hnyouv, naaic se hnangv naaic. Weic nzunc hnoi zoux mingh goiv maah. Mingh taux goiv, zanc ziangh yaac mv gaengh jiex mouc, zeix ziangh jiex mouc, hmz ziangh nziaaux, meic ziangh duih mbiungc, sien ziangh siou mbiungc. O, goiv buonc daaih, zingh nyuoz duih siec buon, zingh nyieqc duih faam buon, mbiauh hmeiv zungv mv nqaai mv ndorn. Gu'nyuoz yiem daic mienh maanh, dih ndorm ninh ziouc mi'aqv. Mingh taux mborqv jienv bieqc aqv. Ga'nyiec mborqv jienv naaic dauh dingc guaax fin-saeng nyei biauv bieqc, gaux jienv bieqc. Meih maiv lingh, gorngv hnoi-nyieqc doix nyei sic sin mv doix, maiv bun meih yiem naaiv, zunc meih cuotv qangx ngaanh deic-bung, borqv meih nduov mienh nyaanh longc hnangv mv benx. Biaux nqoi, mborqv jienv bieqc dauh da'maiv ko lo, mborqv gau bieqc taux gu'nyuoz. Meih maaih suqv zueiz, meih oix zuqc biaux, mv bun meih yiem naaiv. Ninh gorngv, Yie mv maaih hnyouv suqv zueiz lorqc, dingc guaax fin-saeng, liangh fin-saeng. Yie mv maaih suqv zueiz. Meih maaih suqv zueiz aqv. Meih gorngv hnyouv, ih waangh daax div haic meih duih mbiungc, meih duih mbiungc orqc, duih ziex buon mbu'ziex cen meih mv ei. Meih mingh goiv sic sin, faanx tien tiauh. Meih njang hnoi naaiv koiv-ndoqv dongh linh junh, hmz ziangh meih jaang ndutv meih daic naaiv yinh cauh guaan, daic naaiv dorngh hungh nyei buoz-ndiev, weic zen sen siangx hngaqv meih jaang ndutv, meih gaengh hiuv daic henx yie. O, yietv hnamv daaih mienh guai mienh gengh dorngc ndoh haic niaa naaiv, gueic jienv baaix dauh fin-saeng, baaix bieqc baaix cuotv. Fin-saeng gorngv, Mv dungx daaih naaic baaix yie, yie mv zeiz yie daix meih. Meih ganh goiv sic sin faanx tien tiauh, lungh zaangc bun mienh daix, weic zin sin siangx daix meih. Ndongc haaix dauh siex ninh, mv zeiz yie daix meih, yie mv haih siex. Maiv maaih dauh siex duqv meih cuotv. Lungh zaangc ndau zaangc, maiv maaih dauh siex duqv meih cuotv. Oix siex cuotv nor se meih mv oix daic se mbuo diuh jauv meih gaax mienh siex duqv meih cuotv mv cuotv. Naaiv dorngh hungh siex duqv meih cuotv naaiv cuotv, dorngh hungh siex meih mv cuotv naaiv, maiv maaih dauh siex duqv cuotv. Dorngh hungh nyei sin siangx, weic sen sin siangx daix meih njang hnoi, hmz ziangh koiv-ndoqv dongh linh junh meih jaang ndutv. Ninh ziouc za'naaic nzauh, faaux guaax lungh. Hungh ni, Yie, o, hnangv yie haih siex meih nyei lorqc. Yie daaih siex meih maah. Naaiv hnangv naaiv, dorngh hungh naaiv daaih njormh jienv nzang guaih laengz liuz, laengz liuz ninh nzuonx ndiev mi'aqv, bieqc hungh aac. O, dih hnoi zoux mbuo zuqc mouv gong aqv, hmuangx ninh mbeix norm mbeix. Dorngh hungh zoux mbuox wuov zuqc mouv gong, m'mbiaangx fin-saeng, hmuangx ninh mbeix norm mbeix, dauh qin-horc longc wangc gorngv heuc njoux ninh. Ninh faanx tien tiauh dorngc mingh, nyei sin siangx daix ninh. Yie se gorngv laengz njoux ninh nyei. Ninh gorngv, O, hnangv naaic meih bih hlaax meih gorngv mv njoux nor mv zeiz aqv. Meih oix zuqc njoux, meih laengz njoux naaic. Naaiv ih hnoi naaiv meih nyei sin siangx naaic domh zungx yaac mv daaih. Meih zuqc heuc ninh daaih nzoih naaiv, mv bun ninh nzuonx daaih gaax siec duqv ninh cuotv cuotv hnangv. Guaix tien siv yiec daaih mbuox weic sen sin siangx, ih hnoi meih mv dungx mingh haaix, mv dungx mingh gan, zuov nzoih. Taux hmz ziangh meih zuqc daix daaih siauv longh. Zorqv jaapc lui jaapc houx muoc ndongx nzoih zuov jienv. O, dorngh hungh aengx bun mienh mbuox ninh, Meih zuqc mingh huaav saanx, mingh huaav ninh dorngx. Mv bungx zoux aqv, hungh diex mbuox daaih zuqc mingh zorqv lui houx jaiv nzengc, mingh taux huaav mingh. Mbuox bih hlaax, meih zuqc nyaangc nyei suqv zueiz, yie mv duqv daaih. Gorngv, Maiv maaih hnyouv ga'naaiv suqv zueiz laaih. Yiem gau ziouc taux 11 โมง keng aqv, deix nzuonx nzengc aqv. Maaih ninh weic sen sin siangx ninh mv bun nzuonx caux ninh yiem wuov. Gorngv waac nziaauc se jiex ziangh hoc se nziex mv daic aqv. Yiem naaic ziouc zorqv nduov maqv ga'lorqv ki daaih zeiz ndouv aqv. I dauh yiem naaic ndouv bieqc ndouv cuotv zoux zoux gau. Ov, ziangh hoc taux aqv, gu'nguaaic tien siv njiec. Weic sen sin siangx aac, heuc meih mingh daix daaih siauv longh, meih caux se yiem naaic. Za'naaic wuonh mbaeqv za'naaic mingh ni, puoqv jienv naaic dieh liuz wuonh mbaeqv faaux guaax lungh, guaax nduov bun nzuqc ni, yietc taux ndiev mingh. Meih tin-horh longh waangh meih, dorngc faanx tien tiauh, dorngc mbuo naaiv yinh cauh guaan. Ninh mbuo heuc yie daix meih lungh zaangc weic sen sin, dorngc Meih daix hungh, mbuo yaac daix meih. Ngauv daaih ngauv, nzapv nzuqc jaang, nzapv feqv daaih ninh se naaic nyie daaih orqc, Guei Zen Sin-Siangx nyie daaih liuz, o, dorngh hungh gorngv mbuo nyei wuov dauh naaiv domh zungx naaiv hienh cin naaiv, lungh muonz zoux gong kouv haic, orm njormh se ninh njormh. Daaih nyie daaih liuz nzunc aqv, Biv hlaax, yie njormh mv duqv caux meih ndouv, mangc ga'lorqc kingx. Tov meih nyaangc nyei suv zueiz. Gorngv, Maaih haaix ga'naaiv suv zueiz laaih? Daaih mbuo jiez sin daaih mbuo ganh aengx liepc, daaih mbuo ganh ndouv jiex mborqc. Ov, dangh mbaih 2 mong zoux huaav cimv yaauv jin, mbuo nzuqc yaauv jin, mbuo ziouc daaih zoux gong bieqc huaav ging zingh. Zoux guaax lungh duqv norm jungh nqorngv mbongx dangh ndortv nziex daaih, ging zingh huaav nziaauv sinx daaix sinx nyei, haeqv daic ninh mbuo tiux daaih taux huaav naaic gaax. Dorngh hungh Biv hlaax gaengh buatc jiex nyungc ga'naaiv guaix haaix zanc, guaax lungh ndortv norm jungh nqorngv njiec daaih nziaamv siqv nzengc. Oix, fungc hnangv nor? Naaic gaax ninh domh zungx, Guei Zen Sin-Siangx, fungc hnangv nor? O, naaic zeiz, zeiz yie daix lorqc. Jangx yie puoqv njormh wuov, yie mingh daix faaux guaax lungh, mingh mbaeqv mingh daix daaih siauv longh. O, youc nzauh aqv, ih hiv ih you, mbuo nyei sin-siangx bueix naaic njormh. Wuonh mbaeqv hnamv daix duqv daic jiu-hungh, zaangv da'fungx mv nzauh heix aqv. Hnamv zuqc yaac siemx cuotv dauh jiu-hungh daic mingh. Yie ih you, ih you, ih hiv, ih nzauh yaac a'hneiv. Se naaic benx baengc aqv ni, nzauh aqv ni. Da'jungh aqv, da'haeqv ninh aqv. Jamx bung, jamx bung daaih zorqv ninh aqv, zorqv daaih dorngh hungh aqv. Dorngh hungh daaih mv longx aqv nzunc hnoi. Ninh daaih haih daic aqv, mbuox wuov deix daic aqv. Heuc zuqc mouv gong mbuo, Guei Zen Sin-Siangx zuov jienv, jungh yaac gamh nziex mv daaih haeqv ninh aqv nzunc hnoi. Wuov deix nzuonx mingh daaih haeqv aqv, jiuv gaax, zorqv ninh tengx daic aqv, mv fungc zoux aqv. Guei Zen Sin-Siangx gorngv maiv daic lorqc, Biv hlaax. Daic aqv, ninh daic aqv, ndongc haaix se zuqc daic aqv. Mbeix buatc nyei aqv. Guei Zen Sin-Siangx mbeix buatc wuov ndiev loz-hnoi se, mv dauh Cei Buonv Jien loz-hnoi se zoux sin-siangx orqc, zinh ndaangc se zeix naaic gunv deic-bung daic mingh, benx zoux wuov Cei Buonv Jien yiem ndiev ziepc dinc jai. Ninh naaiv ziouc mingh mbeix buangh, buangh zuqc liuz, ninh ziouc fiev duqv zeiv fienx daaih. Mbuox ndongc haaix orv, ninh nyei gorngv wuov hungh, dorngh hungh taux ndiev zuqc njoux bungx wuic yaangh daaih gunv deic-bung orv. Wuov ndiev dauh Cei Buonv Jien laengz liuz, fiev zeiv fienx daaih, dorngh hungh gorngv daic aqv, yie daic aqv. Ninh dorh bieqc wuov yinh cau guaan, wuov gec jienv wuov, zorqv zeiv fienx daaih yietv bun naaic dorngh hungh yietv nanv jienv. Dorngh hungh gengh daic mi'aqv, nzunc hnoi ziouc mingh aqv. Mbuo daaih an naaic ninh mbuo nyei wuov wuonh waac hueix naaic, naaic miux gu'nyuoz nauc duqv dangh. Jienv mingh loh, jienv ninh zeiv fienx mingh, mingh taux ndiev, buangh zuqc naaiv Cei Buonv Jien daaih zipv ninh. Cei Buonv Jien gorngv, O, mbuo yangh caux nyei Biv hlaax, yie daaih zaih nyaangc suv zuiz. O, meih zeiz haaix dauh? O, yie yiem ziepc dinc, yie zeiz Cei Buonv Jien daaih zaih. O, meih zeiz Cei Buonv Jien lorqc, yie nyei sin-siangx maaih fienx bun meih aqv. Yiem haaix? Yiem ninh lungh mueic zuqc daaih yietv cunv bun naaic dauh Cei Buonv Jien aqv. Cei Buonv Jien gorngv, O, Biv hlaax, kuaanv sin, naaiv meih mv zuqc daic, meih oix zuqc nzuonx, ndongc haaix lorqc kuaanv sin. Zoux mingh aqv. O, mingh jiex huaav kang, ziouc buangh dauh Linh Jiex. Linh Jiex naaic se loz-hnoi naaic dauh Li Sic Minh nyei gorx, ninh mbuo dorngh hungh daix ninh mingh. Li Sic Minh naaic, naah touh laih pengh ngorv. Li Sic Minh naah touh pengh ngorv. Wuov nzunc hnoi Cei Buonv Jien mbuo ziex nqaux haeqv dauh Linh Jiex yaac biaux mi'aqv. Nzunc hnoi mingh loh, jienv jiex huaav, bieqc huaav, cuotv huaav, cuotv huaav jiex huaav mingh, buangh zuqc naaic deix gorngv wuov mienv, guh horpc mienv. Loz-hnoi ninh mborqv naaic Gau^li deic-bung naaic se dorh singx gueix mbuo mborqv naaic, daix buoqv mienh camv haic. Dauh gorngv naah touh laih pengh ngorv, dauh gorngv naah jorc laih pengh ngorv, naah siouv laih pengh ngorv, ziex dauh baeng nzoih aqv orqc. Nzunc hnoi aac, mbuox Cei Buonv Jien oix zuqc njoux yie hnangv. Sueih buonc jien gorngv, Yie mv haih njoux lorqc kang naaiv. Meih oix zuqc maaih nyaanh njoux, maaih nyaanh bun ninh mbuo cingx daaih haih duqv jiex, mv maaih nyaanh mv duqv jiex. Nzunc hnoi fungc zoux. Naaiv maaih nyei, naaiv deix mbuo yiemh gen naaiv maaih mbuo yangh caux nyei nyaanh nyei, meih gaav daaih jauv. O, maaih nyei zuqc jauv. Yie fungc maaih hnyouv nyanc, nduqc laanh mienh sien yinh kong daaux siouv nyaanh maaih hnyouv maaih hnyouv. Naaiv ninh mbuo maaih nyei lorqc, yiemh gen naaiv maaih mbuo yangh caux nyei nyaanh. Mbuo gorngv wuov, meih gaav daaih, gaav yietc koux daaih daav faatv deix gu'huonc mienv meih daaih duqv jiex. Ninh laengz gaav, ninh laengz gaav, daaih bun ninh. O, gaav zorqv duqv, sueih buonc jien mbuo zorqv duqv yietc koux daaih bun, yietc koux duqv mbuoqc haaix mbuo yaac mv hiuv. Zorqv daaih bun jienv mbuox naaic, Dorngh hungh, meih ndongc haaix nzuonx mingh yangh caux nzuonx mingh mbuo zuqc jauv dauh oc. Naaiv siang gong caux siang porx nyei nyaanh oc. Yiem naaiv ninh mbuo nyei, yiem naaiv gau ziou deic-bung oc. Oix zuqc ndorm lorz buatc jauv ninh oc. Camv maanh oix zuqc jauv oc. Jienv zuqc mingh aqv, mingh taux aqv, mingh zuqc buangh taux ziepc Tin-Hungh. O, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Mv gamh, dongh gamh nziex lorqc. Meih yangh hungh, yie mbuo yiem hungh. Se gorngv maiv hnyouv lorqc, mv dauh siauv longh ninh ganh zoux dorngx faanv tien tiauh dorngx mingh mbuox meih, meih yaac mv hiuv duqv. Gorngv wuov laengz njoux ninh, ninh daaih gox yie mbuo, se heuc meih daaih gorngv saan saauh dueiz ngaanx i bung doix dangh hnangv. Mv dauh siauv longh yie mbuo yaac bun ninh ndaauh saeng nyei lorqc. Gorngv liuz nzunc hnoi mv maaih nyungc. Nzunc hnoi ninh naaic gaax, O, nyei gorngv wuov, meih zoux hungh duqv mbu'ziex hnyangx? Zoux hungh duqv 13 hnyangx aqv. Wuov nzunc hnoi nyei m'zorqv Maiv Bouh Sou cuotv daaih mangc gaax. 13 hnyangx yangh siouc daaih gengh nzengc mi'aqv, mbuoqc naaic hnangv. Wuov nzunc hnoi dauh Weic Zen Sin Siangx yaac bun sienx daaih, cui buonc jien mangc liuz, O, naaiv zungv mv duqv niaa. 13 hnyangx nzengc niaa. Tim i waeqc yietc daaih, saan sic saan sueix, daaih jienv cuotv daaih bun ziepc Tin-Hungh mangc. Ziepc Tin-Hungh gorngv, O, naaiv caux se maaih yangh siouc lauh ndaauv nyei, da'heix lorqc meih zuqc nzuonx. Naaiv ninh meih zoux 13 hnyangx hungh hnangv. Naaiv saan sic saan sueix caux maaih 20 hnyangx yangh siouc. Nyungc ninh naaic gaax, O, naaiv ziepc Tin-Hungh hiuv duqv ninh hmuangv doic dauh dauh longx nyei fai hnangv nor. Ninh gorngv, O, hmuangv doic meih dauh dauh longx nyei lorqc. Maaih wuov dauh I In naaiv yangh siouc nzengc aqv. Gorngv mbuox ninh, I In naaic se dorngh hungh nyei sieqv. Nzunc hnoi gorngv ninh, O, naaic gaax, mbuo yiem hungh naaiv mbuo nongc haaix nyungc? Ninh gorngv, O, haaix nyungc yaac maaih nyei lorqc. Yie mbuo mv maaih naaiv dong guaa suiv guaa hnangv, maaih deix nongc nyei. O, ninh laengz fungx daaih bun. Nzunc hnoi ziouc mingh aqv. Cui buonc jien mbuo dorh jienv ninh mingh loh, bieqc huaav bieqc huaav mangc mbuo ziepc dinc jai. Ziepc dinc deic nyuoqc naaic se maaih 18 dongh doz deic nyuoqc. Baeng mbienc mborqc, gaatv jaang mborqc, morc mbungv mborqc, gaatv orv mborqc, maaih 18 norm dongh doz deic nyuoqc. Mbuo cie deic nyuoqc mbuo kungx gorngv dongh doz deic nyuoqc hnangv. Ninh maaih gaatv orv, zin orv, gaatv mbienc, morc mbungv daaih nziang zouv, nziang, maaih ziex norm deic nyuoqc, 18 norm dongh doz deic nyuoqc. Gorngv bun mbuo gorngv wuov duqv hiuv. Zuqc naaiv dauh mingh mangc, jouh jienv mingh mangc jienv ninh ndongc haaix se oix zuqc ceu orv, daaih gu'huatc mienv naaiv mbuo zuqc ceu, mv ceu meih mv haih duqv njien-youh. Dorh jienv ninh mingh loh, cui buonc jien caux cuqv taux waaic deix jienv ninh mingh. Mingh taux jiex faaux naaiv jiex, ninh gorngv, Aav, naaiv yangh dorngc jauv niaa. Mbuo cui buonc jien, cui buonc jien gorngv, Mv dorngc. Jauv naaiv mbuo daah maengx ganh diuh jauv, nzuonx maengx ganh diuh jauv, daic ganh daaih diuh jauv, ndaauh saeng ganh diuh jauv. Bieqc taux naaic norm se zouv wuov, lorz nyei bietv bieqc naaic norm gu'nyuoz hnangv longx sic naaiv, gorngv wuov suiv luqc daaux hueix naaic, yietv guinh orqc, ninh mbuo norm ga'naaiv guinh naaic cuotv haaix bung cuotv bung benx ngongh maaz benx hnyungv mingh. Bieqc norm wuov mingh liuz nzunc hnoi taux naaiv hnangv, cui buonc jien gorngv, Yie fungx meih taux naaiv hnangv, cuqv taux waaic fungx meih mingh yietc douc. Bung jienv jiex norm zorng faaux taux naaic zuqc buatc maaih dauh maaz, faaux maaz, faaux maaz, geh maaz, tiuv faaux mingh geh jienv maaz, maaz futv. Wuov deix nyei faaux dorngh diuh jiex yietv mbienv njiec maengx. O, buatc maaih norm njang, maaih i dauh gin seix li hietv, hietv wuov, ceix buonc jien mv fungx ninh, mv baac cux taux-waaic fungx taux naaic. Njiec njiec mv njiec, cux taux-waaic paeng daaih ndiqv ninh ziouc daaih bungx yietc norm njang, mingh gorngx ninh sei nyei. Ninh gorngv, O, cux taux-waaic mv maaih gong sin doqc haic, ndiqv ninh ndortv. Yie mingh nzengc gorngx ninh sei pa'lopc, pa'lopc deix mbui oc. Nzunc hnoi zuangx mienh biaux nzengc aqv. Maaih naaic gorngv wuov Weic Zen sin-siangx zuqc mouv gong mbuo gorngv, Oix, Weic Zen sin-siangx gorngv, Bix hlaax wuic yaangh, bix hlaax wuic yaangh. Duqv deix gorngv, Yinh suqv fu-heix faan sien. Maiv sienx mbuo koi mangc. Koi benv daaih, hnui hnui hlorpv cuotv daaih, dangh se daaih nzang daaih, gorngv buoqv jauv-louc hnoi-hnoi, oix zuqc ciuh saeng hnoi-hnoi zoux. Mv fungc zoux gorngv nzengc deix jauv-louc bun mbuo zuangx gorqv jien baeqc fingx muangx. Oix zuqc heuc zuqc mouv gong weic cih gong mbuo dorh mv deix nyaanh mingh taux naaiv Gau Siou deic-bung, mingh jaauv naaiv siang-gong siang-porh mbuo i gox. Mbuo gaav ninh nyei yietc gorngv wuov yietc gunx nyaanh ndiev nongc, dorh nzuonx mingh jaauv, dorh jienv nyaanh mingh taux Gau Siou mingh bun naaic deix i gox siang-gong siang-porh naaic se mv maaih fu'jueiv aqv. Maaic gong ndaam wuom bietv duqv nyaanh daaih, maaiz nyanc liuz zengc wuov deix daaih, maaiz jiem-zeiv maaiz ga'naaiv daaih taanv bieqc miuc hnangv nyei. Taanv gau ninh mbuo maaih deix nyaanh yiem ndiev, gorngv yiemh gen maaih 13 koux nyaanh, zorqv yietc koux daaih bun dorngc hungh daav fatv deix gorngv gu horn mienv loz-hnoi ninh mborqv faaux Gau Li daix camv cung sic feix mbuo daix mborqv jaax naaic. Dorh mingh bun naaic deix i gu ong maiv nongc oc. Ninh mbuo mv maaih nyaanh gorngv gaav bun hungh diex, nongc naaic lorz daic corngv daic hnangv, ninh mbuo mv maaih nyaanh. Ninh mbuo ndongc haaix zuqc nongc. Hungh diex gaav ninh mbuo nyaanh ndiev yiemh gen 13 koux, ninh gaav yietc koux. Jaav ndongc haaix mv nongc, daaih mbuox dorngh hungh, maiv nongc aqv, ninh mbuo maiv nongc, bun mv nongc. Aav, mv nongc haih fungc zoux aqv. Mbuo zuqc mouv gong mbuo heuc ninh mbuo deix sin-hlen mienh mingh tengx zoux yietc norm miuc. Zoux yietc norm domh miuc daaih, zoux siang-biauv siang-miuc daaih, zoux nzoih cingv houh siangx bieqc mingh buov hung yiem naaic taanv, zorqv ninh mbuo nyei i gox siang-gong siang-porh nyei mbuox mborqv jienv norm miuc, ninh mbuo nyei miuc siang-gong siang-porh miaux, mborqv jienv naaic liuz mi'aqv, m'korx liuz mi'aqv, nzuonx daaih, nzuonx taux biauv daaih liuz hnoi, o, ninh laengz fungx guaa mingh. Mv fungc zoux, wuov nzunc hnoi aac, zuqc mouv gong mbuo gorngv, oix zuqc fungx leiz. Bix hlaax meih laengz liuz mv fungx naaic mv duqv. Meih oix zuqc lorz mienh fungx mingh, bun sou cuotv lungh ndiev, heuc haaix dauh tengx ninh fungx duqv guaa mingh bun ziepc dinc hungh aqv. Ninh mbuo ninh laengz yungz uix yietc doic, biauv bun yiem, nyaanh bun norngc, hnaangx bun nyanc, lui-houx bun zuqv, uix yietc doic. Haaix dauh mingh duqv aqv? Bun sou cuotv lungh ndiev, haaix dauh yaac mv maaih dauh mingh duqv. Gauh bun sou cuotv taux naaiv ninh mbuo nyei Haiv Ziou naaiv, cingx daaih mv dauh Liouh Cuonh orqc, ninh nyei auv heuc Liv Cueix Linh, se mingh zaai zen houh siangx, dorh hnaangx mingh bun houh siangx, zuov jauv-hlen bun houh siangx. M'tutv ninh nyei jiem-cai, jiem-buoz-ndoqv nzaeng dapv houh siangx hnaangx bun. Nzuonx daaih ninh nqox naaic, Liouh Cuonh gorngv ninh auv, Maiv zuon fuc jaaux meih aah! Bun hnaangx m'tutv jiem-cai dapv houh siangx hnaangx bun, mv zuon fuc jaaux. Ninh nqox gorngv joux ninh za'naaic, mbuoqc mv duqv za'naaic nyanc ndie daic mi'aqv. Daic mingh mingh mi'aqv, ninh nzauh cung maaih i dauh fu'jueiv, mv haih dorh mv duqv aqv. Nzunc hnoi aav, hungh diex gorngv tov naaic ninh se laengz mingh. Ninh zuqc taux hnangv. Hungh diex gorngv mingh nor zuqc nyanc ndie daic naaiv, meih fu'jueiv zuqc tengx uix yietc doic mienh. Ninh zuqc mingh, ninh lorz mangc ninh auv nzauh haic. Zorqv nzoih guaa hnyungv liuz nzoih ninh nyei sin daaih bieqc naaic wuonh waac hueix miuc gu'nyuoz mingh. Liuz nzoih ninh nyei sin liuz nzunc hnoi zorqv guaa domh guaa wuom liuz nzoih nzengc bun ndie ninh nyanc daic mingh nyei jienv ninh guaa geh mingh ni. Ninh jienv mingh taux ndiev ziepc dinc hungh wuov mingh. O, se bun jiem cuotv buatc ninh, meih fungc daaih, yie nyei guaa daaih bun ziepc dinc hungh tengx gorngv dorngh hungh nyei guaa daaih. Gengh se maaih dorngh hungh gorngv waac, mbuo yangh caux nyei mienh gengh gorngv waac gengh mv guangc. nyei guai bun mbuo laengz zingh haic aqv. Meih weic nyungc oix zuqc daaih, yie mv weic nyungc. Yie weic nyei auv Li Cueix Linh mingh zaih zen houh siangx, tutv jiem-cai, jiem-ndoqc nzaeng dapv houh siangx hnaangx bun. Yie gorngv ninh, ninh za'naaic naeqc jaang daic mingh. Yie nzauh haic, maaih i dauh fu'jueiv mv haih gormx duqv. Hungh diex gorngv ninh laengz tengx uix yietc doic, yie cingx daaih tengx nyei guaa bungx guaa daaih bun mbuo bieqc dinc hungh. O, heuc mbuo nyungc zorqv ninh mbuo yangh siouc daaih mangc gaax. Yie heuc Li Cueix Linh daaih. Lorz Li Cueix Linh daaih taux daaih buatc gengh buatc ninh nqox orqc, Li Cueix Linh. Zorqv yangh siouc daaih mangc, heuc Cuei Buonv Jien zorqv ninh mbuo bouh sou yangh siouc daaih mangc. Naaiv caux maaih tien luc yangh siouc, zuqc nzuonx, mbuo i gox zuqc nzuonx. Nzuonx naaiv tien, gueiv siv gorngv naaiv, liouh cuonh naaiv caux maaih sei maah. Naaiv dauh Li Cueix Linh naaiv zungv daic camv hnyangx, mv maaih sei maiv hnyouv m'nqorngv haaix. Gueiv siv gorngv, deix gorngv, o, zuqc bieqc hungh gorngv, mingh gorngx i in nyei sei nor maah, i in yangh siouc nzengc ni. Jienv nzuonx aqv. Jienv mbuo i gox nzuonx. Nzuonx ninh nqox mingh ndaangc liouh cuonh naaic, ninh auv nqa'haav Li Cueix Linh, ziangx fu aqv, dienv ngoiv yietc dienv, ziangx fu aqv, dienv ngoiv yietc dienv, la'kuqv gorngv zunc jienv, hnangv gorngv jienv zunc jienv ninh nqox mingh. Mingh gau taux naaic, o, ninh nqox aqv za'naaic mingh gorngx ninh nyei sei, bieqc wuonh waac hueix gorngx sei nangh daaih, maaih ninh auv aeqv, zoux dauh hungh diex nyei sieqv i in naaic se yangh siouc nzengc aqv. Cuotv ka'ndau mingh mangc ninh mbuo nyei gorngv wuov laih hun, biangh hun nyei dorngx, zuangx biangh dorngx. Mangc aeqv, liuz wuonh dongh zaangv gueiv siv paeng za'diqv njangx ka'ndau mingh, za'naaic buoqv naaic Li Cueix Linh nyei wuonh mbaeqv aeqv, bieqc gorngx naaic dauh gorngv i in nyei sei mi'aqv, i in mbuo daaih jienv mingh mi'aqv. Bun mienh tiux mingh mbuox dorngh hungh i gox, meih nyei sieqv daic huaav, ndorpc huaav, biangh hun daic mi'aqv. Tiux mingh taux, mangc hnui hnui nqamv mi'aqv, fingv daaih, fingv daaih hlorpv ninh, maiv dungx hlorpv ninh. Ninh lorz ninh nyei nqox ziangx fu. Diex mbuo dorngh hungh gorngv, meih aeqv, fu'jueiv sieqv dorn koqv hlo, mv maaih nqox lorz meih ziangx fu, guaih gorngv se fungx bieqc horqc dorngh, fungx bieqc yuoqc dorngh mingh zorc baqv ndie. Fungx bieqc horqc yuoqc dorngh mingh daaih hemx tin hemx deic. Ninh mv maaih baengc dorh ninh mingh naaic hoic ninh. Dorh ninh mingh lorz ninh nqox, ninh nqox liouh cuonh wuov, lorz ninh nqox hemx bieqc hemx cuotv. Aav, nzauh aqv nyei hnangv naaic. Lorz jiex youc maaih mienh tiux daaih mbuox, o, liouh cuonh nangh daaih hnangv naaic. Naaic gaax liouh cuonh hnangv nor, mingh nyei gauh guaa mingh ndiev naaic gaax, dorngh hungh naaic gaax hnangv nor. O, nyei guaa taux ndiev mingh lorz buangh nyei auv. Ninh mbuo zorqv yie mbuo yangh siouc daaih mangc, gorngv zoqc diepc dinc hungh gorngv caux maaih tien luc yangh siouc, heuc yie mbuo i gox nzuonx. Yie mbuo zuqc nzuonx, ninh gan nqa'haav daaih heuc yie zuqc deix zuqc deix ninh, yie nzuonx daaih mingh ninh aeqv, yie se maaih sei gorngx nyei sei, ninh aeqv mv maaih sei, heuc gorngx i in, i in dingh hnoi deic-bung mv bei, yie mv duqv mingh lorz gaax yiem haaix. O, gorngv daaih haaix doix gau oix daic aqv. Meih auv meih hiuv nyei daaih aqv. Meih nqox meih hiuv nyei. Gong Zoux dorh yie mingh lorz nyei nqox. Gong Zoux gorngv waac daaih doix mingh ni nzunc hnoi, zoux daaih jienv daaih lorz buatc ninh nqox. Tiux mingh qam jienv ninh nqox, ninh nqox nyaiv orqc, ninh auv nyei sei loz-hnoi se mv ndongc dauh hungh diex sieqv i in nzueic nyei. Wuonh mbaeqv gorngx naaic hnangv sei daaih i in nyei sei qam, meih maiv zuov yie lorz meih mv buatc. Nyaiv da'gaax duqv hungh diex sieqv sei, hungh diex sieqv sei wuonh mbaeqv ninh auv wuonh mbaeqv. Nzunc hnoi gengh zien aqv naaiv, hungh diex zorqv zorngh linh zorngh jaax, buoz-ndoqv nzaeng haaix nyungc lui-houx ga'naaiv ninh sieqv ga'naaiv daaih bun nzengc ni. Bun nzengc aeqv, daaih jienv nzuonx naaic, gorngv wuov ninh mbuo haiv ziou deic-bung mingh yiem naaic, daaih mv zuqc uix aqv. Daaih naaic yiem jienv naaic gorngv mbuoqc naaiv dorng naaiv dauh naaiv benx naaiv kin horc longc wangc naaiv, ninh mbuo dorh mingh uix naaic nyaanh naaic se daaih, naaic dauh ong jaauv sung naaic dauh yangh cuonh liuz, liouh cuonh lorqc. Auv Li Cueix Linh ninh heuc liouh cuonh lorqc. Dongh korc sung mi'aqv nzunc hnoi, o, oix zuqc gorngv wuov mbuox dorngh hungh, oix zuqc zoux norm sueiv luqc daaux hueix daaih ceu naaiv deix guh horn mienv. Ceu guh horn mienv nangh liuz, ndaauh saeng liuz, meih cingx duqv njien-youh. Mv zoux nor mv duqv njien-youh. Zoux mbenc nzoih daaih, wuov wuov heuc dauh yiem wuov hungh fuqv zux naaiv, heuc daaih tangh sen naaiv, daaih ninh se cin yienh zangx naaiv, dauh guai, ninh daaih nimc ging zoux, mbenc nzoih zoux gorngv wuov 24 norm อาทิตย์, mbenc nzoih daaih zoux ceu ging ceu douc gorngv ceu deix, gorngv yangh faanh ciouv gueiv naaic buoqv naaic buoqv mienv, guh horn mienv daic naaic, loz-hnoi mborqv jaax daic naaic. Mbenc nzoih daaih zoux, zoux gau, wuov nzunc hnoi, mv fungc zoux, wuov nzunc hnoi ninh ziouc aengx mingh. Mv fungc zoux aqv, mv duqv aqv. Mv duqv dauh ging-gorqc la'longh haic nangc. Nzunc hnoi daic mi'aqv. Nzunc hnoi ninh mbuo ziouc zuqc gorngv wuov zoux ceu ging ceu douc ceu dauh jung ging-gorqc la'longh nangc. Zoux gau maiv duqv. Wuov nzunc hnoi Nzuqc Laih Fuc mbuo bung ziouc heuc Guanh In Guqc Saac ninh mbuo mbenc norm gorngv wuov domh wuic daaih, heuc ndorqc jienv daaih, lorz mienh ciev ging, ndorqc taux naaic liouh saa horh, ndorqc taux naaiv linh caanh dongz, ziouc bun naaic Guanh In Guqc Saac i dauh daaih aqv. Guanh In Guqc Saac caux wuov Muc Zaa nyei sai-gorx, deix dorh jienv jaa saa lui, dorh jienv naaic deix biux cing guonx dorh jienv daaih. Taux ziouc, o, bieqc ndau youh fangv nyei hoc siangx, taux buatc naaic dauh cin yienh zangx daaix faatv su gorngv ging, mingh dorh jienv deix lui mingh aqv. Dauh Weic Zien Sin Siangx gorngv, deix lui gengh longx haic maah, bun jaa saa lui caux naaiv cing guonx bun mbuo daaix faatv su zuqv jienv gorngv ging daaix yaauc. Nor maaic mbu'ziex? Gorngv, o, maaih hnyouv nongc naaiv mv maaih jaaix lorqc. Deix jaa saa lui naaiv se daaih maaic 5000 lungz nyaanh. Diuh cing guonx maaic 2000 lungz, 7000 lungz nyaanh. Hnangv naaic se dorh mingh bun dorngh hungh mangc gaax. Taux huaav bun dorngh hungh mangc, dorngh hungh gorngv, se oix nyei lorqc, ga'ndiev maaic mbu'ziex lui aac, nongc nyei. O, jaa saa lui naaiv maaic 5000 lungz nyaanh. Naaiv diuh cing guonx naaiv maaic 2000 lungz nyaanh, 7000 lungz nyaanh lorqc, hnyouv nongc aqv. Jaaix haic, mbuo aengx njiec deix maah, njiec mv duqv, maaih hnyouv nongc mv nongc nyaanh. Zuqc haaix se zuqc nongc. Dorngh hungh zorqv mingh ziouc bouh jienv nyaanh cuotv daaih bun ninh mbuo. Ziouc daaih biaux nyaanh, ninh mbuo mv nongc nyaanh, ninh mbuo mv nongc nyaanh, ziouc bun hnangv. Biaux cuotv huaav daaih ziouc jiex huaav daaih mangc ninh mbuo cin yuonh zangx gorngv ging faaux gu'nguaaic, ninh mbuo satv taaih mingh gu'nguaaic gorngv ging, gorngv zongc guoqv zongc zioux, gorngv zongc deix, gorngv wuov guh horn mienv. Zeiz mingh taux mingh nyorv jienv dauh Tangh Sen cin yuonh zangx ziouc njiec ga'ndiev daaih caux ninh mbuo gorngv aqv. Nyorv jienv mv duqv. Ninh mbuo aengx tiux mingh mbuox dorngh hungh, deix hoh siangx maaic jaa saa lui aengx nyorv jienv mbuo daaix faatv su, mv duqv gorngv ging. Dorngh hungh ziouc mingh taux huaav mingh, O, mbuo dongh hnoi bun hoh saa lui wuov zeiz nyei. Mbuo oix nyanc hnaangx fai oix zoux nyungc, mv dungx daaih nyauv nyei. Gorngv wuov daaix faatv su gorngv ging, ceux deix guh horn mienv. Gorngv, Oix, mv lingh lorqc, mbuo naaiv siauv daaix faatv su naaiv, sou faix naaiv ceux mv nangh lorqc, ceux mv deix guh horn mienv mv cuotv lorqc. Oix zuqc wuov mingh taux ndaangc siqv tien nzuonx daaih fuc wuov mingh ceux domh Ging-Sou daaih ceux duqv nangh aqv. Mbuo siauv buqc faatv naaiv ceux mv duqv guh horn mienv ndaauh saeng lorqc. Nyungc naaiv duqv nor gorngv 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 naaiv, duqv dangh Baamh In Guqc Saac njapv jienv ninh sai-gorx daaih jienv muotv, muotv faaux gu'nguaaic lungh, muotv gu'nguaaic duqv zeiv sou ndortv mbongx njiec daaih. O, dorngh hungh mbuo zuqc mouv gong yangh saeng daaih koi mangc naaiv, oix zuqc mingh baih tin maengx. Oix zuqc mingh ceux duqv Ging-Sou nzuonx daaih, daaih ceux duqv wuov dauh jin-gorqc la'longh nangh, ceux duqv wuov dauh siauv longh naaiv nangh. Zorqv jung nqorngv kuangx jienv naaic, lorz mv duqv mienh ciev ging ni. Nzunc hnoi gorngv gaax taux naaic, lorz mienh ciev ging. Nzunc hnoi lorz haaix yaac mv duqv, lorz haaix mv duqv, lorz gau naaic dauh Tangh Sen cin yuonh zangx naaic gorngv, O, nyei se dorngh hungh gorngv zuqc siou aqv, mbuo naaiv gorngv ceux mv nangh aqv, se lorz mienh mingh ciev duqv Ging-Sou daaih mbuo daaih maanc ceux. Tuix ninh mbuo norm wuic naaiv mv zoux aqv. Se daaih nzunc dorngh hungh Aav, bun sou lorz haaix ndau yaac mv duqv. Lorz gorngv naaic cin-njien zangx naaic, tangh sen naaic gorngv, bieqc naaic hungh fuc zoux daaih, bieqc mingh gueic jienv baaix. Mbuo dorngh hungh, loz-hnoi meih njoux yie, domh mienh njoux yie cuotv daaih. Ih zanc yie zuqc tengx meih gorngv baaix gitv zoux muoz-doic. Baaix, o, meih laengz se baaix, baaix zoux tangh i deix. Loz-hnoi naaic baaix gengh baaix liuz gengh benx muoz-doic mi'aqv. Baaix liuz zoux tangh i deix, baaix liuz ninh laengz mingh zieqv ging. O, ninh mbuo ziouc mangc sou. O, lorz mienh mangc sou ziouc duqv hnoi-nyieqc daaih nzunc hnoi. Ziouc lorz duqv i dauh gorngv wuov yangh jauv mienh caux jienv henv nyei, lorz duqv dauh maa-baeqc daaih bun naaic tangh sen. Tangh sen zuqv jienv ga'saqv lui cuotv ninh daaih hnangv yietc dauh hungh nor, zaux mv taux ndau leih gorngv buo ciqv hlang. Cuotv daaih ziouc lorz nzoih hungh yiem sou nqaapv nzoih nzengc, heuc taux hnoi mingh aqv. Cuotv daaih nzunc hnoi, dorngh hungh ziouc doqc diuv daaih bun ninh youz hopv tangh sen. Tangh sen gorngv, O, yie mv hopv diuv niaa. Yie yangh toi cuotv daaih, daaih zoux houh siangx hopv diuv. Dorngh hungh gorngv mbuox ninh, Ih hnoi hopv duqv, meih hopv duqv, ih hnoi hopv duqv. Bungx zoux zorqv zipv ninh gorx zaanv daaih. Dorngh hungh aengx ndoqv njiec ndau mingh, nyupv deix nie-mbung hiaamx jienv zaangv gu'nyuoz gorngv, O, ga'bih hiaaux naaic zoux hiaamx nie bun ninh hopv. Gorngv, Meih aeqv, yiem naaiv dong tuv meih oix zuqc nyanc naaiv yie mbuo Zong-Guoqv nyei nie. Mv zeiz nor meih mingh buatc deic-bung njien-youh kuh mangc. Meih mv cieqv Ging-Sou dorh nzuonx bun yie. Meih nyanc liuz naaiv deic-bung nie, nienx liuz naaiv deic-bung nyei tuv, meih buatc deic-bung ndongc haaix nzueic mv baac meih mv haih yiem, meih oix zuqc dorh Ging-Sou nzuonx bun yie. Naaiv ninh bungx zoux ninh ziouc hopv mi'aqv. Hopv liuz aeqv, ninh nzunc hnoi zorngv nzoih maaz daaih mbenc nzoih. Mbuo hungh fuc zux naaic zuangx houh siangx gorngv naaic gaax, Meih fungx mingh daaih faaux su aac, deic-bung hlo maaih mienh mingh mv maaih nzuonx aqv. Mingh daic hnangv, nda'maauh huv baaux longh, nda'maauh yaac maaih camv, haaix nyungc maaih camv, zingh guaix nyei maaih camv. Gorngv mv haih fungc zoux, maaih maengc mv maaih maengc yaac daaih zuqc mingh. Loz-hnoi dorngh hungh siex jiex ninh mbuo ndortv naanc, dorngh hungh tengx jiex, njoux jiex ninh mbuo oix zuqc mingh tengx. Mv fungc zoux mbenc nzoih liuz, daaih faaux su aac, meih mingh aeqv, haaix zanc nzuonx? Ninh gorngv, O, mangc mv deix naaiv zongh baeqv ndiangx naaiv miuc naaiv, gorngv cingv cunv mingh, waac naaiv cunv mingh dong bung maengx naaiv, cingv mingh fai bung maengx naaiv, mv gaengh haih duqv nzuonx. 5 hnyangx 4 hnyangx yaac mv hiuv. Gorngv mangc mv deix zongh baeqv nquaah naaiv, cunv mingh, cunv mingh naaiv dong bung maengx naaiv, se daaih haih duqv nzuonx. Gorngv cunv mingh fai bung maengx haih gaengh duqv nzuonx. Bungx zoux aqv, se daaih zuqc mingh aqv. Nzunc hnoi mbenc nzoih ga'naaiv nyanc daaih cuotv jauv ziouc mingh aqv ni. Cuotv jauv daaih ziouc mingh loh. Mingh mingh gau taux huaav, mingh bueix huaav, wuov dauh ong nyei biauv. Dingh naaic liuz dingc ndorm oc, lungh mv njang, mbenc hnaangx daaih nyanc, lungh mv njang ziouc mingh aqv oc. Mingh daaih dangh aqv, za'naaic dorngc bieqc wuov ndau yaac guaix kuotv mingh lorqc, yaac guaix zorqv jienv aqv. Maaih dauh Hiongh Saan Jun, maaih dauh Yienh Saan Jun, maaih dauh Sux Sux Jun. Buo dauh yaac guaix zingh zorqv ninh mbuo daaih ndiux jienv nyanc aqv, daix nyanc aqv. O, mv fungc zoux. Dauh Yienh Saan Jun gorngv, Qiv loz liouh ih. Zorqv i deix i dauh daaih daix daaih, tangh sen se mv nyanc liuz jienv. Zorqv deix i dauh daaih daix daaih, piqv mbu'nziu, piqv hlan, piqv buoqv, kuang nai daaih bun naaic dauh Yienh Saan Jun, Hiongh Saan Jun, maaih dauh Sux Sux Jun, buo dauh hungh naqv deix hlan, naqv deix piom, mbu'ziex nziaamv, mbu'ziex yaac guaix nyanc orv. Ninh daaih liuz jienv heuc lungh heuc ndau nyei tangh sen aac. Guaix lungh zaangc mienh, ciev ging se lungh zaangc mienh mangc jienv aqv. Dauh se mangc jienv, tien siv dauh mangc jienv. Zoux taux bieqc jin sin ziouc daaih, daaih yietc daaih haeqv deix yaac guaix faqv faqv nyei biaux nzengc. Yietc daaih mbopv baeqc nyei dauh ong, ziangh mbopv baeqc nyei. O, ziangh lauh aac, meih fungc Mbuo ndiux jienv naaic. O, ninh mingh sieqv ging, yaac guaix zorqv daaih, ninh i dauh nyanc nzengc, heuc dauh oix zuqc njoux ninh, zorqv buoz ndoqv wuotv nuqv, limc piai daaih ndortv njiec daaih. Mv buatc ninh nyei haengh leiz wuov ni, mv buatc nyei maaz wuov ni. Zorqv maaz daaih mv maaih mienh aqv. Nzunc hnangv zorqv ninh ga'naaiv haengh leiz dapv jienv maaz diqc daanz, ken jienv, za'gengh jienv, taaih beic din sin cuotv aqv. Daaih taux maengx mbiaangx domh jauv, mbuo dauh ong ninh mv hiuv duqv taaih beic din sin aqv. Meih oix zuqc fungx yie, gan yie mingh. Gorngv wuov sieqv ging haaix gorngv gengh cuotv taux wuov, yietv nziemv m'zing mv buatc mi'aqv. Haaix dangh faaux gu'nguaaic ninh gorngv ninh taaih beic jin sin, daaih gueic jienv baaix ninh, baaix liuz mingh aqv. Se mbuo ganh mingh aqv, taux domh jauv aqv. Cuotv taux maengx buatc gorngv naang nyorqv jienv daaih, nda'maauh morngx jienv nzuih daaih, daaih heuc lungh heuc ndau, maiv maaih ndau yaac maiv maaih hnyungv daaih tengx ninh, daaih daic aqv. Daaih gau mangc huaav, o, buatc maaih dauh wuov ninh mbuo nyei liouh beic kin, ninh se yiem naaic liangv gaaix saan, yiem naaic hungh diex nyei deic-jaaix, nzopv nda'maauh nzopv orv nyanc, buatc da'lov daaih, haeqv nda'maauh haeqv naang biaux nzengc mi'aqv. Buatc, o, taux daaih, buangh zuqc gorngv waac, O, ga'ziangv lauh meih mingh haaix? Ninh gorngv, O, yie mingh gorngv wuov baeqc tin maengx mingh ciev ging. Nyungc meih ganh daanh sien nduqc zoux mienh, meih fungc haih daaih duqv? Ninh gorngv ninh maaih i dauh lorqc, daaih gau, dorngc bieqc yaac guaix, kuotv yaac guaix, zorqv nyanc nzengc nzengc ninh ganh hnangv. Nyungc gaax dauh maaih yiem haaix? Ninh gorngv ninh daaih yiem naaiv lauh haic lorqc. I ninh mv baac hungh diex nyei mienh lorqc, yiem hungh diex mv bung. Heuc wuov dauh zuqc dorh ninh. O, se mv benx nyungc. Haeqv deix nda'maauh biaux hiev miau biaux nzengc aqv. Mingh daaih dangh haiz zueih hiev miau niaa. Wuov, buatc nda'maauh jiex gan jienv zorng njiec. Heuc dauh dangh se mv dungx dongz, ninh nzopv nda'maauh. Buatc dauh liouh beic qin, baaux mbiec biuv caangv nzopv jienv nda'maauh, borngz dangh zorqv nda'maauh mborqv daic, tor jienv deix daaih, jienv heuc dauh gan jienv nzuonx daaih. Daaih liuz ziouc gaatv deix nda'maauh orv zoux daaih, heuc ninh auv zoux daaih mbenc jienv hnaangx. Heuc Tangh Sen nyanc. Tangh Sen gorngv, O, ninh orn ninh torc fuc, ninh mv nyanc huon, ninh nyanc zei hnangv. Gorngv, Nyanc zei mv nyanc haaix nyungc? Ninh gorngv, Ndoih yaac nyanc nyei, maeqc haaix nyungc yaac nyanc nyei, zuanh zei nyei ga'naaiv hnangv. Ninh maa gorngv, Dorn aac, ninh naaiv horc siangx zaaix zen ninh fungc nyanc naaiv, ninh orn ninh torc fuc nyei mienh ninh mv nyanc lorqc. Wetv ndoih daaih zouv bun ninh nyanc liuz, za'naaic gan ninh, Meih haih tengx gorngv wuov zoux ceu nyei jauv haih zoux nyei fai? Ninh gorngv ninh haih. Ninh gorngv, O, ninh nyei nqox, ninh nyei die daic mingh duqv i buo hnyangx aqv. Maiv maaih mienh zoux sin tengx ninh zoux caeqv, mv haih mingh ndaauh saeng. Yiem njiec naaic daaih tengx daaih zoux fiev sou daaih zoux i buo hnoi, zoux ziangx nzengc, zoux sung nzengc liuz, muonz ninh ziouc mbeix buatc aqv. Ninh die daaih bou mbeix ninh mbuo, O, mbuox ninh auv, mbuox ninh dorn liouh bieqc kin mbuo i hmuangv. Ninh dorn mbuo tengx ninh zoux sung sin, ninh mingh ndaauh saeng aqv. Ninh dorn mbuo, ninh auv mbuo ganh goux jaa-dingh aqv, ninh mv yiem aqv. Ninh duqv ninh nyei zuiz sin ndutv nzengc ninh mingh aqv. Gorngv i, ninh i dorn-maac, ninh auv ninh mbuangz gorngv dongh wuov, ninh maa gorngv dongh wuov. Hneiv haic aqv. Zoux liuz, zorqv nyaanh daaih bun liouh Tangh Sen. Tangh Sen gorngv, O, yie mv nongc lorqc. Yie ciev ging mienh orn ninh torc fuc. Nyaanh naaic yie mv nongc. Gorngv mbuo maaih hnyouv zoux lorqc, se beu deix naaiv njuov daaih biei cuotv jauv nyanc, nongc hnangv. Dingh njiec daaih, ziouc beu njuov zaang daaih bun ninh dorh jienv mingh nyanc. Zaang nzoih njuov zoux nzoih daaih bun jienv, deix ndorm aqv. Ziouc daaih liouh beic kin dorh jienv ninh mingh aqv. Fungx jienv ninh mingh, mingh taux jiex fungx jienv gorngv jienv waac fungx jienv mingh. Mingh gau taux jiex naaic, sa luqc kong naaic, sa hin zaeqv se njapv mbaengx naaic. Taux naaic liuz ziouc haiz daaih ga'naaiv ngauv, ngauv jienv maengx. Tangh Sen ziouc maiv doic aqv. Gaax liouh beic kin naaic hnyungv, naaic dauh mbing daaih njapv naaic nor, daaih mbuo doic ong seix diex seix daaih yiem naaic duqv 1500 hnyangx daaih yiem naaic lorqc. Fatv deix ziouc heuc aqv. O, Tangh Sen, Tangh Sen se diex daaih njoux yie, njoux yie. Hnyouv sin liouc, ga'naaiv mangc jienv mbuo, mbuox heuc se mangc gaax, taux fatv, ninh se diex bungx yie. Yie mv maaih hnyouv bungx meih, naaiv duqv meih cuotv lorqc. Zuqc mv maaih, hlieqv zueih mv maaih, bouv mv maaih, zueih mv maaih, hnangv jiuc duqv la'bieiv nqoi meih cuotv. Maiv zeiz naaic gorngv, se diex, meih maaih hnyouv njoux yie, meih faaux jiex mbaengx-zorng mingh, zorqv nqoi dorv geh. Dorv geh naaic maaih juqv norm jiem nzaangc lingh jienv naaic. Zorqv nqoi dorv geh yie cuotv duqv. Yie caux meih mingh baeqc tin ciev ging, yie gan meih mingh, mbienx meih mingh. Gorngv duqv naaic se mbuox liouh beic qin. Ninh gorngv naaic, guaih muangx gaax. Liouh beic qin caux ninh maeqv ninh hmien, maeqv buoqv ndiangx ziangh, biei hnyungv ziangh hmien maeqv maeqv nzengc. Liuz nzunc hnoi, baaux aqv, nyorng jienv faaux jiex mingh mangc, o, maaih dorv geh cipv jienv wuov. Dangh Sen ziouc zorqv buo diuh hung daaih buov zieqc daaih cipv jienv wuov, gueic jienv baaix, bouc buoz piqv jienv baaix. Lungh zaangc ndau zaangc, se gorngv mv dauh mbing naaiv, yie haih siex duqv ninh cuotv daaih haih nyanc yie nor, mv bun zorqv duqv dorv geh nduqc. Gorngv yie haih zorqv duqv dorv geh nduqc ninh cuotv daaih gan yie, benx nyei sai-gorx gan yie mingh ciev ging, nzuonx tangh ciauh nor bun ninh zorqv duqv nzutv hnangv. Heuc liuz za'naaic njaaux wuov dangh dorv geh nzuonx ciepv, hietv nzuonx faix tin nzuqc laih fuc wuov. Se diex duqv loh, njiec loh. Se diex yietc daaih mingh dong bung maengx, mingh mbu'ziex leiz, mingh yaac mv gorngv duqv, mingh siec leiz jauv. Duqv loh, tiux cuotv daaih la'bieiv mbaang nzengc, ndiangx nauv nzengc, daaih cutv ndutv nzengc. Daaih wuov dauh liouh beic qin yietc nzuonx mi'aqv. Taux naaiv liuz nzuonx, diuv buangh zuqc ninh se diex, qam jienv ninh se diex. Nzunc hnoi ninh gan se diex mingh ni, nzunc hnoi se diex bun deix lui ninh zuqv jienv. Ga'naaiv gan jienv mingh loh, mingh gau taux haav, buatc nda'maauh gan jienv zorng njiec. Se diex, yiem jienv dongh dongx, yie mingh nda'maauh fungx lui daaih bun yie. Guaih gorngv se gorx, nda'maauh fungx lui daaih. Liemh jienv taux ba'neic ninh yietv lomh ninh norm kuotv zorng qin gu bangc, yietv hengx hlo daaih mbong dauh nda'maauh daic. Zorqv qin gu bangc daaih cien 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 tei hlemx hliqv nda'maauh ndopv daaih fuix jienv sin jienv daaih, mingh nqaai daaih zoux lui. O, tien aac, tien gengh gamh nziex haic. Liouh beic qin gorngv henv haic mv baac buatc borngz lauh, mv dauh gengh se wuonh zeic longx haic. Gorngv jienv ninh waac mingh loz-hnoi ninh laaix mingh ceux gu'nguaaic, daix hungh mbuo daaih zuqc Laih Fuc zorqv ninh daaih wuonx naaiv mbaengx siouc zuiz naaiv 500 hnyangx. Daaih gorngv mbuox ninh se diex, ninh daaih lorz jienv nzunc maaih ninh mv nzauh heix aqv. Dorh ninh se diex mingh. Gorngv wuov ciev ging maaih ninh mv nzauh heix, se dorh jienv mingh maah. Mingh gau taux haav norm mbaengx-gorn, dingh njiec wuov mingh. Ov, ziouc buangh deix janx-zaqc orqc. Janx-zaqc ziouc dingh dauh ong naaic i dorn diex yiem naaic. Deix janx-zaqc ziouc daaih daix ninh mbuo oc, mborqv ninh mbuo oc. Oix longc maaz mborqv ninh mbuo, gorngv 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 qiex jiez haic, mborqv daic buo dauh janx-zaqc liuz. Ninh se diex maiv nongx ninh naaiv, hemx ninh nqemh ninh mborqv daic. Mv mborqv daic hnangv nor zoux. Mborqv daic meih bun maaz yaac mv bun, bun maaz mbuo yaac bun jaa-saa lui mbuo yaac mv maaih aqv. Mborqv daic liuz mbuo mingh gauh longx jiex mborqv. Se diex gorngv, Mv zeiz hnangv naaiv, se gorx aac, ninh mbuo daix mbuo daic, mbuo daaih njipv jienv m'zing daic, se binc ninh mbuo, mbuo daaih liouh mbuo ziangh. Zeiz mbuo daix daic liouh mbuo mingh gauh longx mborqv za'gengh aac. Gorngv ninh butv qiex hemx ninh, nzunc hnoi ninh mbuoqc mv duqv orqc nzunc naaiv. Zuqc kong naaic mbing aac, butv qiex ninh duqv dangh biaux ni, jin douv yuonh daaih njiec huaav dong koiv yangh luangh wuov mingh, gauh jiex hungh nziaaux, ninh funx jienv mv daaih aqv. Nziaaux, o, dong koiv jiex hungh se buatc ninh, Daaix sinx naaic, meih gengh se zuqc gan mingh tangx sen ciev ging, ziang sen ceix zueiz ndutv meih nyei zuiz zeqc naanc, meih duqv njien-youh benx fin, meih longx haic aqv. Meih mingh haaix se daaih tov zaah hopv hnangv. Meih zuqc mingh ciev ging duqv longx haic nor. O, mangc haaix jiex hungh gorngv longx, ninh funx jienv biaux aqv. Yie mv haaix laaix daaih taux meih dong koiv luangh tov zaah hopv hnangv. Naaiv liuz zaah, haih gorngv ninh ziouc daaih nqaang nzuonx aqv. Nzuonx hnoi, nzuonx tangh sen daaih yie mbuo nyiemv aqv, maiv haih mingh haaix aqv. Nzuonx hnoi guaatv in fu-saax aengx daaih dorh wuom daaih bun ninh naqv. Naqv liuz mbuox ninh, Jangv Lauv aac, meih fungc laanh mienh meih mingh haaix? Yie gorngv mingh faeqv tin maengx ciev ging, meih ganh daanh sien ndoqc zoux meih haaix mingh? Maaih dauh se gorx lorqc, ninh mborqv mienh daic gorngv ninh biaux mingh, ganh hnamv haih mingh haaix? Bun wuom ninh naqv liuz, Yie bun norm muoz meih njaaux norm muoz benx jiepv yiem. Meih njaaux muoz ninh mv muangx waac, ninh biaux meih. Njaaux faatv daaih meih mv dungx bun ninh hiuv norm muoz. Ninh nimc faatv nzunc naeqc jienv ninh nqorngv, ninh mv haih henv aqv. Jiepv yiem mbuox liuz ninh njaaux faatv jiepv yiem mingh aqv. Ninh hungx jienv dong bung mungh daaih aqv. Buangh zuqc la'kong zong, La'kong aah, meih gaav mingh dorh sai-diex yangh jauv mingh, meih laengz hnyouv waac? O, yie lorz zaah hopv lorqc. Taux buatc ninh sai-diex yiem wuov, sai-diex hungx yangh jauv laeh, yiem naaic laeh, yie fungc haih mingh haaix, zeiz zuov meih hnangv mborqc. Nyungc meih mingh haaix? Yie mingh dong koiv yangh luangh wuov, tov wuom hopv, tov zaah hopv hnangv lorqc. Sai-diex maaih hopv nyei, yie mingh zorqv, yie mv hopv lorqc. Mienh maaih banh zeic cin leiz jauv mingh lorz duqv zaah hopv. Mbuo maaih banh zeic mienh yiem wuov zuov mangc lungh hnangv. Sai-diex hopv yie mingh zorqv deix bun meih hopv aqv, mv hopv lorqc. Mangc gaax ndau nyei paav pongv wuov, youh bieqc kin mbuo biu deix njuov, la'biei zorqv njuov bun nyanc liuz mbuo yangh jauv aqv, sai-gorx aac. Ninh ziouc koi paav pongv daaih zorqv njuov bun ninh sai-diex, koi buatc norm maux daaih. O, sai-diex hungh duqv norm maux daaih nzueic aqv. O, zanc yie jueiv faix wuov yie maa mbuo lunh daaih bun yie za'eix ndongx mv zuqc dapv naaic. Aav, nzueic haic, sai-diex bun yie ndongx, ndongx ndongx maah. Da'hietv zaux jienv nqorngv, ih naaiv wuom-hlen mangc mangc mangc, zorqv mv ndutv, zorqv mv ndutv orqc. Hei, haaix zoux mv ndutv aqv. Ziouc zorqv ninh kin-kuv bangc daaih nzemx aqv. Tangx sen mangc maiv duqv ninh zoux waaic niaa, ninh faatv ninh daaih king njang njangx nyei wuov ndau tinx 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 deic nyei. Tinx dangh ninh ziouc baeng kin-kuv bangc daaih mborqv tangx sen daic. Tangx sen ninh faatv kin-kuv bangc nzin ndau mingh, daaih ngauh daaih ngauh tinx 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 deic. Aav, sai-diex dongh ninh faatv aqv. Haaix dauh bun meih aac? Ninh gorngv, O, naaiv guanh in fu-saax bun yie lorqc. Meih mv muangx waac, ninh bun yie naeqc mengh nqorngv. Eix, mangc deix nziaamv nyei. Yie mborqv daic guanh in fu-saax mingh. Sai-diex gorngv, Meih haih mborqv duqv ninh aah? Ninh faatv gorn, yie faatv dueiv. Meih mborqv ninh, ninh faatv meih nqorngv hnamv muonz nzengc. O, naaic se mv zoux, meih muangx waac naaiv daaih mv duqv lorqc. Nyungc sai-diex mv dungx ninh faatv nor, ninh yie nqorngv mun haic. Meih muangx waac yie mv zoux lorqc. Nzuqc hnoi ninh muangx waac gan jienv ninh sai-diex mingh ni, mingh zieqv ging ni, yietc kang jiex kang, kang jiex kang, ziex kang jiex mingh ni. Mingh gau ziouc mingh taux haav wuov nyei linh canh dongz kang aqv. Mingh taux linh canh dongz naaic, ziouc dingh njiec naaic. O, wuov, gorngv wuov, i dungz nyanc nzengc mbiauh, dongh gen naaic nyanc nzengc mbiauh, mv maaih mbiauh. Dingh njiec naaic, ziouc mingh taux naaic ndaamv-jauv ziouc buangh zuqc naaic dauh Sux Baac Gaaix se zorqv naaic la'gau nyei sieqv daaih wuonx jienv mbaengx-kuotv ninh longc gau. Longc buo hnyangx liuz ninh zorqv daaih wuonx jienv mbaengx-kuotv. Mingh taux naaic cin yuonh zangx, mingh taux naaic tangh sen, mingh taux naaic ninh mbuo nyei linh canh dongz naaic. O, buangh zuqc dauh gorngv wuov gau caih. Ninh ong zunc ninh daaih lorz mienh mingh leih ninh muoz-maac, liuz gau nyei sieqv longc zuqc naaiv Sux Baac Gaaix. Nor duqv ndutv hnyangx lorz dauh daaih, yaac gorngv wuov longc bau hoh siangx, mv maaih fuqv-faax, zuqc Sux Baac Gaaix mborqv daic mingh, nanv mbeix mingh. Ih zanc maaih zuqc mingh go nyei lorz wuov ninh mbuo daav faaux su henv nyungc daaih leih nqoi, zorqv ninh sieqv nzuonx. Liuz ninh bun gau caih mingh, bun ziouc mingh taux nda'haav la'bieiv zorng kouv daaih nditv zuqc bieiv zorng bueix wuov nyei. Bueix gau tangh sen naaiv ziouc caux jienv naaic Sux Luc Kong ziouc daaih, daaih taux naaic, o, buatc dauh gau caih bueix naaic, bueix jienv faanx daaih jienv ga'naaiv nyei, ziouc heuc dauh nyie daaih, dorh cuotv buatc daaih tiuv biaux, zaauh nanv jienv dauh, Meih mingh haaix? Mingh haaix yaac mv guen meih. Nanv jienv ndongc haaix cuotv yaac mv ndutv, mborqv yaac mv ndutv. Tangx Sen gorngv, Aa, se gormx ndongc nanv ninh mingh haaix ceix ninh mingh nor mborqv. Oix, yie daaih